ออกไหมครับขออนุญาตเปิดโปรเจคเตอร์นิดนึงครับอ่อนกดครับเทสวันเทสวัน2 3 1 2 3ครับลงแล้วครับextend this one 6 อ้าวทำไมเกิดอะไรขึ้นwe close this one โอเคมาได้แล้วเทส1 2 3ครับโอเคครับคนแรกนะครับไซรีนะครับทางนี้นะครับกริตตินครับมาแล้วนะภูรินครับแล้วก็ธนกิจดีครับแล้วก็สิทธาครับฮะอยู่ข้างล่างเขาทำอะไรครับห้องน้ำอ๋อโอเคสิทธายูจีนครับอยู่ไหนเอ่ยอ๋อแล้วก็เดวิดครับเดวิดนะครับแล้วก็คู่นานนท์ครับอ๋อนั่งข้างล่างนะครับแล้วก็กิติทัศน์นะครับก็คามิกครับโอเคครับทัศน์ครับสิทธาอยู่ไหนเลยสิทธายังไม่มาใช่ไหมมาโอเคอัครนันท์ครับโอเคโอเคครับได้ทุนจำได้เห็นหน้าจำได้แล้วกองทัพครับอยู่ไหนกองทัพโอเคครับปรัชกรครับฉายาแล้วก็ปณชัยครับอ๋อได้แพทย์แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมฝากเนื้อฝากตัวรักษาด้วยนะครับเดี๋ยวโกรธผมตัดคะแนนเขาเดี๋ยวฉีดยาแบบไอ้นั่นไปเลยเสียชีวิตหลับตลอดชีวิตเลยหมอ2อ๋อโอเคอะไรครับสัตวแพทย์
เอาหมอสัตว์มารักษาคนเลยเหรอมันไม่ใช่เอายาแบบรุนแรงของสัตว์มาฉีดคนอย่างหมอชาคริสครับชาคริสนัชชนนท์ครับโอเคสุภพงศ์ครับสุภพงศ์เห็นเดินเข้ามาอยู่ทางโน้นแล้วก็ศิวราครับสุรวิทย์ครับแล้วก็คันตินันครับผมคันตินันพัทรชัยครับพัทรชัยคุณไปถึงภูเก็ตเลยเหรอบ้านคุณอยู่นู่นใช่ปะบ้านอยู่พังงาแต่ต้องลงเครื่องที่ภูเก็ตอ๋อสุดยอดมากดีมีบ้านเป็นที่ตากอากาศเลยนะครับคุณมาอยู่กรุงเทพทำไมเนี่ยโอ้รถเยอะแยะธนกิจทีครับธนกิจทีแล้วก็พัชระครับประเทศครับโอ้ผมลุ้นมากประเทศแต่เห็นหน้าแวบๆแล้ววันนี้บัณฑิตเชิญครับโอ้ผมอึ้งมากเลย604ไม่มีปัญหามาครบทุกคนนี่เป็นไปได้ไงเนี่ยปกติคุณจะต้องไปโน่นไปนี่เดี๋ยวติดธุระครบอ๋อติดมหาลัยกันหมดแล้วก็เลยไม่ไปนะครับเดี๋ยวคุณก็อะไรนะธุระครอบครัวอย่างโน้นอย่างนี้อะไรคุณเที่ยวอันนี้เลิกมีธุระครอบครัวแล้วนะครับที่น่ามีอ๋อพวกคุณนี่ติดกันตั้งแต่รอบแรกๆเลยใช่ไหมครับเนี่ยสอนมาดีมากครับตกรวดเลยครับสอนกลับมาคุณอย่าไปบอกเขานะเข้าไปมหาลัยแล้วบอกว่าพวกผมคนที่ตกเป็นคุณคนที่ตกเป็นวิชาให้คุณวิศวะสุดยอดมากนี่ส่งไปแล้วยังนี่ไปแล้วครับ and we're going to talk about this okay chapter 7 right 7 2023อยู่ไหนเนี่ย2023 oh this one right โอเคทำไมมอนิเตอร์ไม่ขึ้นให้ครับหรือต้องใช้สายของผมออกมาแล้วครับไฟเขียวไปไหมครับไปครับโอเค this is the เล็กไปครับรู้สึกว่าขึ้นเรื่องใหม่ไปแล้วนะครับถึงแกมมาเลยแล้วนะครับwe arrive at the decay rate right yeah okay we arrive at the decay rates and that's the differential equation the way to solve this one is to use the integration okay we have to take the integration on both sides of this equation and then we will get okay once you take the integration dn by n it's actually integration of 1 by n
the n, right? And this will be the logarithmic function, right? It's the ln function of n. Okay. Actually, that should be the constant c1. Okay, because this is the indefinite integral. Okay, the integral without upper and lower limits. โอ้แปลงลบกระดานครับ And on the right side, it's quite simple. On the right side, it's quite simple. You just take the integration on negative lambda dt, right? In negative lambda doesn't depend on the variable t, okay, which is the time. So you can take this one out of the integration side. You're going to get lambda integration dt, okay? And then this will appear as the constant t, right? Integration t plus c2, you get lambda times t and plus c lambda. C2 lambda can be seen as another constant. Okay, and yeah. So finally, you get this equation ln n equal to negative lambda plus c. Okay, c will include c2 lambda and c1, and then finally we need to solve it for the variable n, right? The number of nuclei, which depends on time t. In order to solve this equation, we take the exponential function onto both sides of this equation. You will get exponential ln lambda equal to exponential of negative lambda t plus c. Okay, and on the right side, you have this plus or the summation of two exponents that can be written as the product of two terms, right? Exponential lambda t and exponential c. Okay, this will be another constant. This will be another constant because exponential of the constant will still be a constant. Okay. Then this one can be seen as, okay, on the left hand side, this is the inverse of the logarithmic function, which is the same base. The logarithmic function of the base e. So these will cancel each other. You will get n equal to exponential negative lambda t times this constant. So this constant can be seen as something, right? So it's k, actually, exponential lambda t. But n will be a function of lambda t on the right side, so we can write the parentheses and the variable t. And if you want to find k, you can let the time variable t be 0, and you can find the amount of k. Okay, so n0 nt, we let t be 0, right? T is equal to 0, and that will be exponential of negative lambda, and t is 0, so we have 0 here. And this will be k, right? So this one can be seen as the initial amount of the nuclei at the beginning, okay, time equal to 0. And this one will remain number 1, right? Because exponential of
0 will be number 1, so we get simply k. So our constant we equal to n0. So the general function will be n, the number of nuclei, which depends on time, will be equal to n0 exponential negative lambda t. Okay, and that's why we get equation 28. Okay, let's go further. Ex is the exponential function of the variable x, and the value of lambda for any isotope determines the rate at which the isotope will decay. Okay, isotope with large lambda will decay rapidly. Okay, and those with small lambda decays slowly. Okay, is reduce the number of nuclei slowly. Okay, that's the meaning. Half-life of a radioactive substance is the time it takes for half of a given number of radioactive nuclei to decay. So we measure the time when the number of total nuclei diminishes or reduces to half of the initial amount. That's the meaning of half-life. Okay, and let's say we want to observe the time at which the total amount of the nuclei remains half of the initial number. It's going to it's 1/2 n0. Okay, and we're going to denote the half-life by t. Okay, with the subscript 1/2. 1/2 means half, right? It's 0.5, you can say. And once you substitute n of half-life 1/2 n0 on the left-hand side, and you let the time t in this equation, the general equation, to be t. We use the capital T to denote the period. Okay, so it's half of the period. So this will be t, capital T with subscript 1/2, and we would have n0 on both sides. These will cancel each other, and if you want to find the half-life, okay, you have to take the logarithmic function on both sides. Okay, once you take the logarithmic function on both sides, you will get ln of 1/2, right, on the left side, and you get the logarithmic function of exponential negative lambda half 1/2, like this. Okay, we can move the exponents of the power, the total amount of the power, onto the ground. So you get negative lambda half-life. And on the left-hand side, this is 2 with the power of -1, so you get negative ln 2, right? Negative will cancel each other on both sides of this equation, and you can move lambda to the left-hand side. You get t with subscript 1/2, okay, 1/2 by ln 2 by lambda. Okay, it means if any isotope has a greater decay rate, you will get shorter half-life. Okay, the time at which the total amount of nuclei will reduce to the half of the beginning will be shorter. Okay, that's greater decay means shorter wavelength, shorter half-life. Okay, and for simplicity, if you don't have the calculator, you can use the approximate value, which is
after the calculation, you get 0.693 approximately. Okay, and that will be fine. Okay, and once we use the concept of the half-life equation 28, which is the general expression here, can be found in this term, right? N, which is a function of t. And once you substitute half-life by ln 2 by lambda, okay, you will get 1 by 2 with the power of n. Okay, n is small n is the number of half-life, so it's the multiple integer to the half-life you want to observe. Okay, if n is equal to 1, it means you just get only half of that. If the number of half-life is 2, it means you just want to observe the number of nuclei that decay to 1/4, okay, 1 by 4 of the beginning amount. Okay, the half-life, the number of half-life can be determined by the ratio of the time that you want to observe divided by the half-life. Okay, usually n can be integer, but according to this ratio, it can turn out to be a rational number, a typical real number. Okay, n cannot be negative, right? Time scale of these decay processes ranges from a small fraction of microsecond to billions of years. So, for very unstable isotope, okay, the observation time when the nuclei diminish can take only a few seconds, and for the very, very longer, very, very stable isotope, it can take a lot of years, billions of years, 10 to 9 years. Okay. So let's have a look at the first example that deals with decay rates for unstable isotope. The element that we consider is radium, right? Radium 226 and 88, and the half-life T, this one, T 1 by 2 is 1.6 10 to 1,600 years. โอ้ 1,600 ปีนี่เลยราชวงศ์เลยรัตนโกสินทร์นี่รัตนโกสินทร์นี่เท่าไหร่พุทธศาสนาเลยอ่ะได้ต้องเทียบกับพุทธศาสนาเลยเกินครึ่งของพุทธศาสนาโอ้โหเรเดียม2 กิโลหายไป1 กิโลครับเข้าไหมถ้าธาตุนี้นะเข้าไหม1,600 ปีเราเกิดตายนี่โอ้โห20 รอบได้ครับเข้าไหมอายุผมคงไม่ถึง100อ่ะเข้าไหมอายุคนเราอาจจะไม่ค่อยถึง100ก็เกิดตาย20 ปีครับเรดอนหายไป1 กิโลครับใช่ไหมจากเดิม2 กิโลใช่ไหมนานครับใช่ไหมif a sample initially contains 3 times 10 to 16 โอ้จำนวนนิวเคลียสมันก็ไม่ใช่อัน2 อันนะมันก็เป็น10 กำลัง 16นี่มันเท่าไหร่เนี่ยล้าน12ใช่ไหมก็10,000 ล้านนะครับเห็นไหม10,000 ล้านคุณนับไปนะครับเห็นไหมกี่เมล็ดนะครับกี่นิวเคลียสนะครับคุณก็นับไป10,000 ล้าน 30,000 ล้านครับเห็นไหมdetermine the initial activities increase activity or radioactivity. It means the initial rate, right? Initial lambda, right? It's lambda. It's R0. Okay. The next one, the number of radium nuclei remaining after 4.8 10 to 3. That's 4,804 4,804
800 ปีนะครับถามว่าเรเดียมเหลือเท่าไหร่นะครับ and the activity at this rate at this time okay so the initial rate would be the product between decay rate and the initial amount of nuclei. So we don't know lambda actually, but if you have a look at this, okay, lambda will be ln 2 by you move lambda to the left hand side, you move the half-life to the right hand side, you get ln 2 by half-life. So decay rate lambda will be ln 2 by half-life, which is this expression. And the initial amount is what they have provided here. Okay, what they provide is 3,010 to 16. Okay, you just leave it okay into this expression. But the problem is that you need to convert the rate, okay, the half-life into second because second is the SI, the general standard of the time, right, for the calculation in physics. So it's quite simple. The first one is ln 2, okay, that's the numerator. The second one is the initial amount. It's already provided 3 times 10 to 16 nuclei. But the problem is the half-life. The half-life is given in years. So you need to convert year into second. Okay. This is only an approximation because some years we have 366, right? We are going to use the minimal value, which is 365 days per year. Okay, this is the amount of years, 1,600. And this is the amount of days per year, approximately 365 per year. And in 1 year, in 1 day, we have 24 hours, right? This is the exact value. นะเขาคำนวณว่าถ้าปล่อยไปนานๆนะครับโลกอยู่ไปอีกสักเกือบล้านปีนะครับโอเคไหมใน1วันของเราครับจะไม่ได้มี24ชั่วโมงนะจะมี25ชั่วโมงนะดังนั้นก็จะเพิ่มเวลาให้คุณอ่านหนังสืออีก1ชั่วโมงต่อวันโอเคไหมคุณต้องอยู่ไปถึงอีกประมาณ1ล้านปีนะโอเคไหมโลกมันจะห่างจากพระอาทิตย์มากขึ้นมันก็จะวนมันก็จะหมุนช้าขึ้นนะครับโอเคไหมมันจะหมุนช้าขึ้นคุณก็จะได้เพิ่มมาอีก1ชั่วโมงใน1ปีนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็เป็น24ชั่วโมงนะครับโอเคSo in 1 hour we have 60 minutes and in 1 minute we have 60 seconds. You have to multiply everything with 60, 60, 24 and 365, okay, to convert many years into seconds. And you get the total amount, which is 412,000 nuclei per second. This is quite large, right? Or simply speaking, it's decays. Okay, the disappearing nuclei per second. That's the decays per second. The same amount we convert to 10 to 5, and the question is requires us to express the initial activity inquiry. So we have to divide it by the number of decays per second for 1 Curie, which is 3.7 10 to 10. Okay, you divide it, and it's going to be 0.000111 approximately. So it's not appropriate. We're going to use more appropriate unit. That's the 1, 2, 3, 4, 5, 6. So we're going to use the prefix unit, which is micro, and then it will be 11.1 micro Curie. Okay, that's a more appropriate unit. The next one is number of radium nuclei
remaining after 4.8. So this is, you can see simply by eyes that it will take 3 half-life, right? One half-life is 1.6, but this is 4.8. So in order to get 4.8, we have to multiply this one by 3, number 3. So it takes 3 half-lives. Okay, that's the time for 3 half-lives. We can use, okay, you just use this formula first. Okay, 4.8 by 1.6, you get number 3, n is equal to 3. And you replace this one, okay, small n by 3, which is 1.8. Right now, you divide the initial amount, n0 by 8. That will be the remaining, okay, remaining nuclei, okay, 1.8, okay, 1.8. 3 times 10 to 16, so you're gonna get 3.75 10 to 15 nuclei. That's the remaining nuclei. And after that, they asked us to compute the activity rate, okay, which is the same as this one. So we're gonna come back to this expression, this formula again. This is 1 by 8, right? We have to divide this one by 1 by 8. So 11.1 divided by 8 will be something 1.4, 1.5, something like that, right? Right, 1.39, okay, microcurie, okay. That's the rate decay, the activity, the activity at 3 half-life for radium. Okay, now we will talk about the specific decay for each particle. The first one is, of course, we start from the big particle to small, or the ray that doesn't have any particle at all. Alpha particle can be expressed as for specific physics, nuclear physics, we're going to use alpha with 4 and 2, but with relation to chemistry, we're going to use the typical element symbol, which is H and E, and to differentiate helium-42 from typical element, the full atom, we're going to write also the ion index, which is 2 plus, okay, because we have 2 protons. When we throw away 2 electrons from the atom, we're going to have 2 plus. This is the helium ion, okay, with a 2e charge, and the mass of this particle is 4 atomic units per atom. Okay, and it can be expressed in the SI scale as 6.6. You know that one proton or 1 nucleon is around 1.67 times 10 to negative 27, right? But this one is 4 times that, so 4 times 1.6 is around 6.644. Okay, please note that this amount is less than 4 times the mass of each nucleon. Okay, คุณก็ 1.67 คูณ 4 มันก็จะมากกว่ามวลของ alpha particle นะครับ คุณทราบใช่ไหมว่าสาเหตุที่มวลมันหายเพราะอะไรใช่ไหมครับ มันคือ defect mass defect mass ก่อให้เกิด binding energy นะครับ หรือว่าก่อให้เกิด nuclear force ยึด nucleon ไว้ด้วยกันนั่นเอง Okay, the alpha decay has a process in the following in equation 38. It's the decay of a nucleus that emits an alpha particle. If we start from the element Y, the nucleus Y, with atomic number A, okay, the number of nucleons, and with the number of protons as Z or Z, it's going to be decomposed into another element, which is denoted by letter X.
okay, the element X, and of course it would discard 2 protons, so this atomic number will be Z subtracted by 2. We're gonna dedicate dedicate 2 protons for the n for particle, right? And the number of nucleon, we have to separate 4 nucleons for the n for particle on helium-42, and we're going to get this expression. If you want to see the principle, you just combine A minus 4 plus 4 will be equal to A. If you combine Z minus 2 plus 2 will be Z in the final stage. Okay, that's the summary of the decomposed equation for physics, for particle physics. Okay. Let's have a look at the major examples of helium-42. We have uranium-238, which is quite stable isotope of uranium. Uranium has 92 protons. Okay, please note that this nucleus is very, very big. Okay, it's greater than bismuth, right? And another one is radium. Radium has the proton as 88 particles, and the number of nucleon is 226. Okay, it's also quite large. This one can be decomposed into thorium. Okay, thorium-234 with 90 protons. Because 2 of the protons will be dedicated to the alpha particle, and 4 of the nucleon will be dedicated to the alpha particle too. And 226 radium, this version of this isotope of the radium can be decomposed into radon, okay, 86 and 222, okay, and because you just subtract 226 by 4, you're going to get 222. You just subtract 88 by 2, you get 86. That's the radon. That corresponds to radon if you go to the periodic table in chemistry. Yeah, that's the alpha particle. Okay, in both processes, we're gonna get alpha particle, and this is only the equilibrium from the element point of view, but there will be also some released energy, and the alpha particle will be major particle that collects the kinetic energy. It's going to have the velocity and it can move to somewhere. Okay, the half-life of uranium-238 is 4, 4, 7, 10 to 9. Okay, you can see this isotope is very, very stable. It also decays, right? But it takes very long time. เท่าไหร่อ่ะ 4,470 ล้านปีนะครับโอ้เยอะเห็นไหมครับนานอ่ะเรียกว่าเกือบจะอินฟินิตี้นะครับเห็นไหมก็ยูเรเนียม238ถึงจะลดปริมาณลงคุณมี1กิโลมันก็จะหายไปครึ่งกิโลครับเห็นไหมใช้เวลาประมาณ 4,470 ไม่ใช่ 4,470 ปีนะครับ 4,470 ล้านปีโอเคไหมนานมากครับโอเคไหมand the radium has the half-life of 1.6 10 to 3 same as the previous example. It's 1,600 years, so it's shorter, it's quicker than the uranium-238. Okay. นะครับก็ถือว่าช้าอยู่นะเป็นพันปีนะอาจจะลดไปหนึ่งครึ่งหนึ่งครับโอเคไหม Okay, now let's have a look at the process of alpha emission and alpha decay.
you have radium-226, okay, from this one. Okay, we're gonna consider 39B. You start from radium, the big nucleus, radium-226, which has 88 protons, the big one here. Okay, big nucleus. It's decomposed into radon-222, 86. Okay, and two neutrons, two protons, right? They combine into helium-42. Two protons means this one. Okay, 2 plus 2 means number 4 for helium. And yeah, as I told you, there will be some energy, and this energy will be assigned to those new two particles. Okay, the small one is not much smaller. Okay, 88 and 86 is not much smaller. It's still big. Okay, and but you will see the total timeline or the process of the decay at the end. I think at the end of this, almost at the end of this chapter, it's gonna come up with lead or something like that, which is much smaller than radium. There will be some energy, and both particles will collect the energy, and it will transfer the energy into kinetic energy. Okay, and they would move in the opposite way. Okay, this is radium to radon. Okay, the speed of the alpha particle can be determined from the curvature of its trajectory. Okay, the physicist is quite clever, and because they know that helium-42 is only the nucleus. Okay, the alpha particle is only the nucleus of the helium atom. So it has two E, positive 2E charge, right? It's a positive charge. So we leave the magnetic field, it's gonna move or travel like a sector of the circle. Okay, and once they measure the radius of this sector, they can find R, right? They can find R, and just use the R equal to mv by qb. Okay, you know the charge, you know the magnetic flux density, you know the velocity, so you can find the velocity from R equal to mv by qb. Okay, and it turns out that the velocity of the alpha particle is around 1.5×10⁷ meter per second. So how was that in kilometer per second? You kilometer, right? You have to divide this number by approximately 3.6. So it's around 3 million kilometer per second. 1 วินาทีวิ่งได้3 ล้านกิโลกว่าเป็นไงครับโอ้เร็วมากนะเห็นไหมครับอัลฟาพาร์ติเคิลวิ่งอย่างนั้นนะเห็นไหมครับเวลามันแตกออกมาจากเรเดียมเอาเป็นเรดอนมันวิ่งแบบ3 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเห็นไหมครับใช่ป่ะประมาณนั้นนะyou just divide this number by divide by 10, right? And 3.6. ต้องเอา 3.6 ไปคูณดิเนาะ 3.6 ไปคูณก็ประมาณเท่าไหร่ครับ 48 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ48ขอโทษครับ48 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้เยอะมาก and if you want to find the kinetic energy, it's the typical formula, right? 1/2 mv squared. We know the mass of the helium-42 or the alpha particle, which is 6.610 to the 27, which is around 4 times the mass of the nucleon.
Okay, and the velocity is around this, right? And we're gonna get the energy in the typical unit, which is joule, right? But it's not meaningful. We have to convert it to electron volt, and we divide this amount by the charge of electron, which is 1.602 10 to negative 19 joule per electron volt, right? So we get 4,662,000 EV, or in terms of mega electron volt, we divide by 1 million, and that's 4.66 mega electron volt. Okay, so the energy is quite high. Okay, in terms on the order of mega electron volt 4 or 5 mega electron volt. Okay, it's quite high. The radium-226 start from the idle state. Okay, it doesn't have movement. The kinetic energy is 0, and the momentum is also 0 because there is no speed at all at the beginning. It's just start from idle. We're gonna get into the detail of the energy or the momentum equilibrium. When it is decomposed into two smaller particles, like alpha particle and the radon, these move to the left and this one will move to the right. Okay, and they would have their own kinetic energies and momenta. Momenta is the plural form of the momentum. Okay, in Latin style. Okay. Let's have a look at a more specific example that will compute kinetic energy and the momentum of radium-226. Okay, let the mass, atomic mass of radium-226 be 226.025402. This is not the assumption. This is the fact. Okay, it's the actual value from the measurement by physicists. Okay, มันไม่ได้226ไปเป็นมัน226กว่านะครับโอเคไหม and the atomic mass of radon-222 is around 222.017571 นะแล้วจะให้คุณทำข้อสอบไม่มีเครื่องคิดเลขนะก็ไม่ไหวอย่างนี้หลายทศนิยมมากโอเคแล้ว and the atomic mass of helium in atomic unit is approximately 4.00262. Okay, calculate the amount of energy liberated in this decay. And as we know, once when the radium is decomposed into radon and the alpha particle, the mass is different. Okay, for both for the initial state and the next state. Okay, we will consider the binding energy, but in the opposite way, it's called liberated energy because you separate the nucleus into smaller nuclei. Okay, we will consider the mass defects as usual. From the beginning, we start from the big particle, the mother particle, and this is the daughter particles. The C square will turn itself into 931, right? Approximately 0.5 mega electron volt per atomic unit. Actually, you can also compute it in terms of the SI scale. Okay, you just substitute the speed of the light, but it's not convenient for a specific scenario like this. We have already provided 931.5, but the mass of each particle should be in the atomic mass unit U. Okay, and you just substitute the mass of radon 226 at this location, and summation of the mass of the daughter nuclei. Okay, radon and the alpha particle. Okay, 222 and 4.
approximately 226, but the difference is after the decimal points. Okay, this is very meaningful for this topic. Okay, and after you get the mass difference, which is mass defect, you get the energy, liberated energy. This is the energy that you need to put into the decomposed. This is the energy that you can get from this process in the decomposition of the big nucleus. And the next one, calculate the released energy or liberated energy from beryllium. Beryllium-84, okay? If we go to the table, beryllium-84 would have atomic mass as 8 point something, right? 0.005305 atomic mass unit. And they say beryllium is split into 2 alpha particles. Is that reasonable? It's reasonable because helium-42 and helium-42 would okay. Helium-42 and helium-42 would combine themselves to be beryllium-84 easily because 4 plus 4 equal to 8 and 2 plus 2 equal to 4. Okay? It's exactly the same thing here. And we can write down the decay equation. Okay? Beryllium-84 is separated into 2 alpha particle. 4, 2, right? 4 and 4 becomes 8. 2 and 2 becomes 4. So we can compute the released energy from the same equation. Mass difference times 931.5 mega electron volts, right, per atomic mass unit. What the price is 8.005. Okay, this is one, and we have to combine 2 masses of the alpha particle, so 2 times, okay, because the alpha particle would have the same amount of mass. This is 4 and something, right? 4.00262. So you just subtract this one from this mass, and you multiply it by 931. You get 0.09. You can see that the released energy is small. Okay, comparing to the released energy from the big nucleus like radium-226. Okay, we get somehow 4.8 or 5 mega electron volt. But this one, the smaller nucleus, one is decomposed into helium-42. We get only 0.1 mega electron volt, okay, which is less than the radium case. Okay, let's talk about more detail of the decomposition of the big nucleus. We have radium-226, okay, which has the mass, atomic mass in terms of atomic mass unit, 226.025410. It's taken from the book number 2. The mass might be different from book number 1, but it's reasonable. ห้อง 5 ไปไหนกันครับ and of course, according to the usual process, it's going to be radon-222 and helium-42, right? With the atomic mass like this, okay, and atomic mass like this. And show that alpha emission is energetically possible. So energetically possible, what does that mean? It means the released energy should be positive. Okay, if the released energy is negative, we would not call it energetically possible. Okay, and from radium. Okay, if the released energy is negative, it means we have to put some energy into that nucleus so that it can be decomposed. Okay, based on 39b, liberated energy in this decay will be the same. Okay, mass of radium
subtracted by the summation of mass of radon and mass of alpha particle times 931.5 mega electron volt per atomic mass unit. And you just substitute everything, okay, from the equation into this equation. You just use the calculator. It's around 4.8. Okay, the same value, okay, as the former problem. It's around 5 mega electron volts. Okay, and the second question is a little bit more complicated. Find the kinetic energy of the emitted alpha particle. This is quite tricky. Okay, you have to start from the basic principle, which is the question asks us about the kinetic energy, right? But we need to start from the momentum conservation principle, the principle of momentum conservation. So we don't have momentum at all at the beginning, and after the decomposition, the total momentum should remain zero, as same as before, as same as the beginning step. Okay, so the momentum of radon and the momentum of alpha particle should be combined so that it becomes zero. And in this scenario, we would have you move one term to another one, it's going to be the negative value of another one. Okay, and we would have mass of radon, mass of alpha particle, velocity of radon, velocity of alpha particle. Okay, we get the negative value, and we can find the relation between the velocity of each particle to another particle. Okay, once you move mass to another one. Okay, for example, if we want to find the velocity of alpha particle, because we want to compute the kinetic energy of the alpha particle, you move this one to the left hand side, it's negative value, because the vector should point in the opposite way, so that the summation of the momentum will remain zero, right? It's negative value to each other, so you get something like this. Okay, and now we will compute the magnitude of the momentum. Okay, both would have the same magnitude, right? So the absolute value will be the same. Okay, and we go to the relationship between kinetic energy and momentum, right? Kinetic energy can be written as momentum squared by 2m, okay? Because our destination is 1 by 2 mv squared, right? But as you know, P is equal to mv. So the kinetic energy can be P squared, right? Which is mv squared, like this, and divided by 2m. It will remain the same thing, okay? So this one is momentum, okay? So we can write it P squared by 2m, okay? And that's why we get this relation. And because at the beginning we don't have kinetic energy, so the kinetic energy should remain zero. But after that, we get two kinetic energy: the one from radon, another one from helium-42 or alpha particle. And according to the relation to momentum, it's going to be momentum of each particle squared by mass of 2 times mass of each particle. And we have the same value, which is 1 by 2 factor. We move 1 by 2 factor out of this summation. And the momentum square still remain the same. Okay, but as we know, the momentum square of radon by mass of radon, this momentum will remain the same, right? Because
the momentum should be equal to each other from equation 47. The magnitude of the momentum should be equal to each other. It has opposite side, okay, to each other, so that the combination of momentum will remain zero as the initial state. Okay, we can replace the momentum of radon by the momentum of alpha particle. We still know the mass of radon. Okay, and after we take the same quantity, which is the momentum of helium-42, mass of each term, right? We get the summation of mass of alpha particle and mass of radon. And now it's time to substitute. We can manipulate somehow like this, okay, p square, the momentum square of helium-42 divided by the mass of helium momentum. This is actually the kinetic energy, right? So it's going to be mass of radon divided by mass of helium-42 or alpha particle divided by mass of radon. And this is the energy, released energy. Okay. So the released energy will be converted to kinetic energy for both particles. So we try to find this one, okay, P alpha squared by mass of alpha particle. This is the kinetic energy. We move this one to the left hand side, this one, or to be on the right hand side, and move this one to the left hand side. We get this expression. And actually the left hand side is the kinetic energy. We get this relation from the amount of released energy, around 4.8 mega electron volt. Okay, and you just substitute the atomic mass. Okay, but that's the exact value. 222, the mass of radon. 4 blah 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 for the alpha particle. You get 4.78 mega electron volt for the kinetic energy for the alpha particle. If you don't use the very accurate data like 222.017, you can simply use the mass number, which is the number of nucleons, but you still get almost the same value, which is 4.78. Okay. This is the quicker, but it's not so accurate all the time. Okay, but it's quite, it has quite high precision like this, 4.784. Okay, what happened? It means that 4.8 mega electron volt, which is the released energy here, okay, this amount E, is allocated to the kinetic energy of the alpha particle by 4.78 4.8 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับถูกจ่ายให้เป็นพลังงานจนสำหรับอนุภาคอัลฟา 4.78 อ่ะโอ้โหเกือบ 90% นะครับโอเคไหม90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของเล็กแตกออกมาได้รับพลังงานเต็มๆนะครับทำให้มันวิ่งเร็วมากครับใช่ไหมก็ถ้ามนุษย์เอาไปใช้งานถูกวิธีมันก็เกิดประโยชน์นะพลังงานพวกนี้ครับใช่ไหม and we can observe the energy of the alpha particle. It's going to be discrete like this and have only few values. Doesn't have so much value. It doesn't have continuous energy. Okay, it's discrete value. This is the distribution of the alpha particle energies in a typical alpha decay. It has the discrete value of the energy. Only certain value that exists, okay, and that's the number of particle. Alpha particle would decay in discrete amount of energy because the two daughter particles have momenta with equal magnitude but opposite direction.
and composed of a fixed number of nucleons, so it's discrete. Okay. Now let's move to the next one, okay, which is the beta decay. Beta decay is in it was discovered in 20th century around 1901 till 2000, and it's denoted by beta because that's the second letter in Greek, okay, in Greek alphabet, and it's later known as an electron. Actually, the electron. The emission of electrons from the nucleus is surprising because usually we know that electron would stay around the nucleus, right? It's going to move around the nucleus, but someone discovered that electron just emerges from the nucleus. So what happened? Why do we have electron from the nucleus? This is what we are going to see later. What we are going to see soon. In our previous discussion, we state that the nucleus is composed of protons and neutrons, but surprisingly, we get electron also from the nucleus. Why? Well, we have to go back to the beginning of this chapter when we have the wrong ratio of neutrons per protons. The nucleus will not be stable, and some of the proton or some of the nucleus would change themselves to another nucleon, okay, so that the nucleus will be more stable, okay. ธรรมชาตินะครับเมื่อมีอัตราส่วนอะไรที่ผิดไปมันก็จะแปลงร่างนะครับกลายไปเป็นอนุภาคอีกอนุภาคนึงเพื่อให้นิวเคลียสอันนั้นครับมันมีอัตราส่วนโปรตอนและนิวตรอนที่เหมาะสมเพื่ออะไรครับเพราะถ้ามันมีโปรตอนเยอะเกินไปมันก็จะผลักกันนะแล้วมันก็จะไม่เสถียรนะครับโอเคไหมดังนั้นบางอันนะครับจำเป็นต้องมีนิวตรอนเพิ่มเนี่ยโปรตอนก็ต้องแปลงร่างกายเป็นนิวตรอนนะครับโอเคไหมหรือว่านิวตรอนแปลงร่างกายเป็นโปรตอนมันก็จะปล่อยอิเล็กตรอนออกมาโอเค in this process neutron which doesn't have any charge at all has to be proton, okay, it's gonna emit electron, okay, it still stay in the nucleus, it doesn't move around the orbit of the atom at all, okay, and more importantly there will be a very tiny particle which is electron antineutrino, which is V bar E, okay, the emission of an electron from a nucleus, like something like this, the emission of a beta particle is caused by the transformation of neutron into proton and electron. Okay, it's going to be beta minus decay, I think. Okay, the atomic expression or nucleus expression will be N10 because we don't have proton, we have only one nucleon. Turn itself to be 1 proton, and this is electron. Electron has 0, -1. And if you combine 1 and minus 1, you get 0. If you combine 1 and 0, you will get 1. Okay, that's the equilibrium of this equation. Okay, this seems to be phi, right? If you look at the summation, 1.0 equal to 1 and 1 plus minus 1 equal to 0. This seems to be phi, but it's not phi actually, because in more detail someone or some physicists discovered something strange. Okay, ทำไมไม่ไป Okay,
A free neutron decays into a proton and an electron with an average half-life of about 15 minutes. Okay. The half-life of this thing will be only 50 minutes, not so long. To distinguish it from another particle, which is the proton, the emitted particle today is now called beta minus particle, okay, which correspond to electron because electron has the negative charge. Beta minus decay usually happens when the ratio between neutron to proton is too great, okay, for stability. There are too many neutrons in the nucleus, so sometimes they call the nucleus is neutron rich. Okay, it's full of neutrons, okay, and there are too many neutrons in the nucleus. This generic process of the negative beta decay is given in terms of isotope balance by we start from the mother particle, right, YAZ, and it's going to be daughter particle XZ plus 1. Okay, we have one more proton. That's why the atomic number will increases by 1. And the number of nucleons will remain the same, okay, because protons still stay in the nucleus, so A will be the same. The number of nucleons will remain the same. But we get electron, which is denoted by beta with subscript negative. That's beta minus particle. And electron has negative 1 atomic number, so it's opposite to proton. And it's not nucleon, so that's why we have 0 atomic mass, or 0 mass number, sorry. Okay. Note that in the daughter nucleus, N decreases by 1. Okay. The number of neutrons decreases by 1. Z, the number of proton increases by 1. Atomic number increases by 1. The element changes. Okay. And A remains the same. Okay. Let's have a look at the example of beta minus decay. For example, we have this one is quite important. It's close to us. It's carbon 14. Okay, carbon 14 is not stable isotope for carbon, right? And because we have too many neutrons. It has 8 neutrons, right? And 6 protons. So the ratio 8 by 6 is too great, it's too much. So it's gonna turn, the nature will change neutron to become proton, so that it's gonna be nitrogen 14. Nitrogen 14 has 7 neutrons and 7 protons. So the ratio is 5, right? 7 per 7. And in order to reduce the number, the atomic number, we're going to get electron. Okay, it will emit electron. Okay, and that's the example of beta minus decay. Okay, we get electron from this process, from this decay. Let's have a look at the opposite decay, which is beta positive. Before we have beta minus, right? ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมเขาไม่เรียก beta plus นะ beta minus กับ beta plus น่าจะตรงข้ามเขาเรียก beta positive ครับ beta positive decay usually happens when the neutron to proton ratio is too small, okay, for stability, and or it's called the nucleus is proton rich. Okay, it's full of proton, and the generic process of this positive beta decay is given in terms of isotope balance. You start from the mother nucleus, YAZ, and you change
the proton to become neutron because you are lack of neutron. Okay, the neutron is quite sparse. Okay, so the nature will change neutron to be proton. The nature will change the proton to be neutron. So we lose one proton, but the nucleus, the number of nucleons will stay the same, remain the same. And we get positron because proton just discard the positive charge to become neutron. So we get positron, which is the positive charge particle, okay? And with the same mass as the electron, okay, but the opposite charge. And note that in the daughter nucleus, N increases by 1. We have one more neutron. Okay, and Z decreases by 1. We lose one proton, but A remains the same. The number of nucleons in the nucleus, the number of particles in the nucleus will remain the same. In the magnetic field, the beta particles can be identified because we get negative charge electron, we get positron, the positive charge. We can easily detect those two charged particles by magnetic field. Okay, when it moves, we can see the curvature. Okay, the one part of the radius, and beta particles can be identified. Okay, the speed can be measured by measuring the curvature, which is the radius later, okay, of their path. The speed of these particles can be high, okay, up to 0.9995. What is the reason why we get so large value of the speed, which is very close to the speed of the light? ทำไมเราถึงได้อนุภาคที่ใกล้เคียงกับแสงมากขนาดนี้ครับทำไมโปรเซสนี้เราถึงได้ความเร็วของพวกอิเล็กตรอนกับโพซิตรอนใกล้เคียงกับความเร็วของแสงเลย 0.9995 อีกนิดนึงก็เป็น1เท่ากับความเร็วแสงแล้วทำไมมันได้ความเร็วเยอะขนาดนี้ครับเพราะอะไรครับเพราะเป็นคลื่นใช่ไหมเพราะอะไร which lie in the extreme relativistic range. Okay, we have to use different formula from the Albert-Einstein relative theory. เพราะว่าอนุภาคอิเล็กตรอนกับโปรตอนเป็นไงเล็กหรือใหญ่เล็กใช่ไหมพอมันถูกได้รับพลังงานมันก็วิ่งเร็วครับโอเคไหม m น้อย v ก็ต้องสูงใช่ไหมเพื่อว่ามันจะได้ค่า energy ที่เท่ากันนะครับโอเคไหมค่าพลังงานที่เท่ากันโอเคthen we have an example, the first example of the beta decay. The major decay for beta decay is the carbon 14, okay, to be nitrogen. Okay, and if we add all, okay, the typical formula will be the complete. โอ้วันนี้ผมนั่งสอนวันแรกดีกว่าสอนนั่งมีเก้าอี้ด้วยนะครับ we have the nucleus of carbon 14. Okay, we get the value like this. Okay, 14 plus 003, 242 atomic mass unit. In the normal state, okay, the full atom would have also 6 electrons because this is the amount of protons, right? This is the number of corresponding electrons, so that it's not ion. Okay, we have a complete atom with 6 electrons. Okay, and it's going to be decomposed into nitrogen because this is 8 neutrons by 6 protons, right? You would get 7 neutron by 7 protons, and
in the typical state, we get 7 electron as well. Okay. The released energy in this decay, calculate the released energy of this beta decay, right? You just start from the mass of carbon 14. Okay, 14.003 minus 14.003 0.74 times 931.5. You get 0.156 mega electron volt. Okay, it's greater than the released energy by beryllium-84, right? That one is less than 0.1, but this one is 0.15. Okay, it's a little bit bigger because it's carbon 14.6, which is a little bit bigger than beryllium-84. Okay, the next one is potassium, right? Potassium to be calcium 40. We start from potassium 40 to be calcium 40. So the number of nucleons remain the same, okay? But we get more, one more proton. It means neutron turns into proton, right? That's why we have one more proton here. Atomic number increases by 1. This is the beta minus decay, and that's why we get electron in equation 60. The mass of potassium is 39.96. The mass of calcium 40 is 39.96. Almost the same, right? But calcium has a little bit more mass than potassium has a little bit more mass than calcium. Released energy is, of course, the electron, right? Equation 60 represents only the nuclei. We don't talk about electron at all. We don't consider electron. In order to use the relevant atomic masses, one has to modify 60 by adding 19 electrons to the potassium and to the right-hand side as well, because together with one more electron, we have 20 electrons for the right-hand side for calcium 40. Okay, released energy in this decay will be initial particle and the mass difference between initial particles and the resultant particles. Calcium has more mass than, potassium has more mass than calcium, right? 39.963 minus 39.962, okay? You get a positive value, so you get the released energy, okay? It can decompose by nature without any further energy we have to put onto that process, onto that nucleus, okay? คุณไม่ต้องไปต้มให้มันร้อนนะครับแค่ปล่อยไว้นิ่งๆมันก็แตกออกมาเองเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า release energy พลังงานที่ปลดปล่อยมันออกมาเป็นบวกนะครับโอเคไหมแต่ถ้าพลังงานปลดปล่อยออกมาเป็นลบหมายความว่าเราต้องใส่พลังงานเข้าไปคุณต้องไปต้มหรือให้ความร้อนอะไรมันถึงจะแตกออกมาได้ครับแต่อันนี้คำนวณ mass difference ออกมาแล้วมันเป็นบวกคูณ931ก็เป็นบวกครับแสดงว่ามันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติได้เราไม่ต้องใส่พลังงานให้มันไม่ต้องใส่ความร้อนให้มันครับโอเคOkay, the small difference here are 399 and 259 will cause a larger amount of energy when we multiply it by 931.5. We get 1.311 mega electron volt. Okay, that's the released energy. Beta minus decay in 55. There will only beta minus particle
and recoiling nucleus AXA Z plus 1. Okay, we get one more proton. And from the conservation of, okay, we're gonna have some, we will discover some missing particle สมการนี้ดูเหมือนว่าจะถูกต้องแล้วนะเวลามันแตกตัวนะครับแต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นครับนักฟิสิกส์ค้นพบอนุภาคอื่นเล็กๆนะครับถัดมานะครับโอเคไหมคุณต้องยอมความเนียนของนักฟิสิกส์เลยนะครับแม้แต่นิดเดียวเขายังไม่ปล่อยนะครับโอเคไหมonce they consider the conservation of momentum and energy in the same way as n for particle we compute the momentum we compute the kinetic energy right the energy should be discrete, right? Should be defined a discrete value, same as n for particle. But it's not the case, okay? Unfortunately, both energy and angular momentum were not conserved in beta decay. The beta minus particle are found to have continuous spectrum of energy, but it contradicts to the calculation that we have before, right? The energy somehow it should be discrete, but it's not the case. We have continuous spectrum in the beta decay process. Okay, kinetic energy somewhere here. The observed energy of beta particles are continuous, having all values up to the maximum value. Okay, until here, the maximum value of the kinetic energy. And the number of particles on the y-axis. Okay, almost every particle have continuous value of the energy. So why? What happened? The physicists try to give the reason to this measurement, to this result. Beta decay results in a daughter particle with variety of possible kinetic energies. So, from the theory, okay, in 1930, Wolfgang Pauli again, okay, the same guy, Wolfgang Pauli, who proposed the Pauli principle exclusion, right, for both electron and lepton, right? For lepton, right? He said that there should be a third particle which is unseen in 55 นะครับในการแตกตัวสมการดั้งเดิม55ของเบต้าการสลายตัวของอนุภาคก่อให้เกิดเบต้าอนุภาคเบต้าเนี่ยนะครับมันน่าจะมีอนุภาคหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในตรงนี้ด้วยนะครับรวมทั้ง56ด้วยนะ50อะไรนะที่มันเป็น57ด้วยนะที่เป็นเบต้าพลัสด้วยนะมันควรจะมีอนุภาคเล็กๆอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับเกิดขึ้นมาด้วยนะครับโวลฟกังพาวลีเสนอนะครับ Okay, what is that? He doesn't have any measurement to detect that small particle. Even until now, okay, we could not find yet the mass of this tiny particle. Okay, there should be a third particle which is not observed in 55, in equation 55. This particle should be electrically neutral. หมดเวลาครับสรุปวันศุกร์นะครับเราจะทำรายงานกันดีไหมไม่ดีใช่ป่ะเซลฟี่เฉยๆใช่ป่ะแล้วคุณไม่เขียนอธิบายให้ผมเหรอว่าคุณเล่นอะไรเอาไงแรงบันดาลใจไปเล่นอย่างนี้เหรอคือคุณครูโรสเขาหาเรื่องให้ผมช่วยคุณ5คะแนนนะครับเขียนไหมสำหรับคนที่ได้คะแนนน้อยๆนะครับเขียนไหมก็
คุณจะได้จบไปแล้วมีอนาคตที่ดีโอเคไหมครับ ไม่ใช่ได้คะแนนน้อยๆตกไปเดี๋ยวมันดูไงไม่รู้นะครับก็สรุปทำหรือไม่ทำครับจะทำกันไหมใครอยากทำก็ทำแล้วกันใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำนะครับโอเคไหมไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับก็จะเก็บไว้ให้สำหรับคนที่ได้คะแนนน้อยครับไว้บวกตอนท้ายหรือว่าเอาไว้สำหรับปัดคะแนนคูณขึ้นโอเคไหมพวก 79.5 จากเกรด3บวกเนี่ยกลายเป็นเกรด4ได้อย่างนี้แล้วกันนะโอเค see you not ฮะเอาก็ถ่ายรูปตอนอยู่ดีมเวิร์ไงครับถ่ายรูปแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นคุณไปเล่นเครื่องเล่นอะไรส่งผมครีเอทไว้ใน Google Classroom แล้วเอา3รูปแล้วกันครับ3เครื่องเล่นฮะรูปเดียวก็1ในรูปเดียวเหรอเอา3รูปแล้วกันของผมขอ3รูปไม่ต้องซีเรียสฮะประมาณนั้นความทรงจำ3ภาพครับโอเคไหมอยู่ที่ดีมเวิร์โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ That's right เขียนอยู่เป็นคุณไปแปะใน Google ใน Good Note ได้ไหมแปะใน Good Note แล้วคุณก็เขียนบรรทัดสัก2บรรทัด2บรรทัดใน Good Note ครับใต้รูปอะว่าคุณเป็นยังไงเล่นอะไรครับผมคุณไม่ไปก็ไม่มีภาพครับผมจะให้ช่วยยังไงได้ Photoshop edit เอาอย่างเงี้ยเหรอไปทิปใช่ป่ะไปแบบทิปไม่รู้ครับไม่ไปก็ไม่ได้อ่ะมันเหมือนกับคนไม่ได้ทำแลบก็ไม่ได้คะแนนนะครับเอาตามสบายครับโอเคโอ้ผมต้องเขียนอันนี้ให้คุณใช่ป่ะ23ทำไมพัชระไม่ไปครับเนื่องจากว่าติดธุระเหรอโอ้พุทธไบโอโอ้ผมขวางทางเขาครับไปก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์อีกท่านเขาจะเข้ามาครับคุณได้คะแนนเยอะแล้วคุณไม่ต้องทำก็ได้ครับพัชระมันไม่จำเป็นต้องช่วยฮะไม่เยอะครับแล้วผมจะให้คุณไปเที่ยวดีมเวิลด์ที่หลังเพื่อนแล้วกันใส่เสื้อนักเรียนสวนกุหลาบแล้วก็ไปคนเดียวตอนท้ายหลังจากเพื่อนก็ได้เพื่อนไปเที่ยว1 วันแล้วคุณก็ไปตามหลังไปจากนั้นครับแล้วคุณก็ถ่ายรูปมาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับฝากเอากล้องไปด้วยนะครับฝากถือไปด้วยนะครับอาจารย์สวัสดีครับขอโทษด้วยครับชี้แจงเรื่องงานไปเที่ยวดีมเวิร์อาจารย์มอบหมายเขาปะผมยังไม่ได้ยังไม่ได้แต่ว่าตอนนั้นคิดอยู่เขาคงแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยผมก็อย่างนั้นเล่นๆประมาณนั้นบวกคะแนนให้เขาจะจบไปอย่างเงี้ยครับตอนท้ายเชิญเลยครับไปก่อนได้เลยครับอาจารย์มีข้ามวันศุกร์ด้วยเหมือนกันเหรอครับหรือว่าใช่ครับผมทับวันศุกร์ครับก็เลยนั่นแหละให้เขาถ่ายรูปมาให้เล่นๆแล้วกันผมไม่ต้องการอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาเดี๋ยวไม่ต้องครับให้เขาถ่ายรูปแล้วก็เล่าให้ฟังบรรยากาศแค่นั้นอาจารย์ก็จะมอบหมายเหมือนกันหรือเปล่าครับใช่ครับก็คงให้ถ่ายรูปเรียนเรื่องประชากรก็จะแบบเป็นเครื่องเล่นคนเดียวนี่ประชากรเลยครับโอเคครับประมาณนั้นครับโชคดีครับอาจารย์โอ้เกิดอะไรขึ้นครับอันนี้โครงสร้างเราสร้าง2อย่างมี2ใช่ไหม
เป็นไรมีตัวอะไรอ่ะรู้จักเป็นตัวอะไรเดี๋ยวแม่เชียร์ไปให้สองมันชอบมาเยี่ยมทีเบอร์ดี้มันเหงาเฮ้ยเชื่อมันล็อกได้ไม่รู้ว่าลองเดินเข้าเปิดฐานหน้าห้องตลอดที่เขามีแผ่นกระดาษที่มันทำมันเนี้ยแล้วกระดาษโดดไม่ได้การเป็นก้อนมันโตจริงเคี้ยวกระดาษเราผ่านสองแง่ถ้าสองแง่เป็นสีไม่เราจะลองตกทับมันเต้ายูเนียโซ่โอ้พี่มันไม่คิวได้เลยใช่โอ้พี่ยังเป็นโก้เลยที่ก็ว่ามีได้กับความมีโก้ตายเอาไว้ไหนสงสัยลืมจากที่ยืมกับนายมันเป็นจริงแค่อังมาหนึ่งเธอตัวคนพบว่าตามมันดีกว่าผู้สอนมันจริงเกี่ยวกับทำไมบอกกูคือพี่หรอเวลาเขาใครกูเราจะหายเดี๋ยวผู้ป่วยมึงทำไมเจอเด็กใส่ไม่น่ารอดไม่น่าทำแปลกเลยมีหน่อยตกแล้วเล่นน็อตอะไรที่อ่ะนั่นที่ต้องกินยาเดี๋ยวไปนี่เนี่ยเด็กที่แฟนเลยเราผมเคยภาพไลฟ์เซอร์เจอรี่ปาดไลฟ์นี้เราจะตายได้เลยเด็กใหม่ใช่ยังการที่ได้เลยลงไปกันเลยใส่ผู้เอาข้าวลงฮิวเลอร์มาฮิวเผื่อช่วยใครต้องแทนมีคีย์บอร์ดที่คีย์เซิร์ฟเกียร์มีแฟลชตัวยาวใช่ไหมเล่นหรือมาอย่างไม่ได้แล้วเขาไม่มีพอผมอันนี้ต่างกูเป็นเกมเขามาเรียนเรื่องของเราต้องมาเล่นเพื่อนนะนี่ฝากด้วยโอ้โหให้คุณได้70เลยนะครับบอกมันเกมเล่นกาดไม่เกมก็คงไม่วันโง่ปีก่อนโอ้เดี๋ยวปิดบล็อกให้ฟังอีกต่างไม่ไหวอ่ะแสบเจ็บแสบคอไม่เอาเสียงแฟลชร้อยแล้วมึงซื้อเลยตัวไปร้อยแล้วมึงเข้าข้างเซ็นเปอร์ซื้อตัวไม้ตัวไป
เป็นบ้าอะไรเนี่ยรู้เขากันมึงว่ามึงต้องผ่าตัดสมองตัวเองก่อนนะอย่างแรกมันโลมาลงมาแล้วผมอะไรไม่อยากฟังแต่กูไม่อยากโง่ไม่ได้เล่นก่อนนะ50 วันมันนั่งอยู่ในห้องอาศัยล่ำนั่งตรงมุมแล้วก็พี่แล้วมันก็จะร้องเพลงติ๊กต็อกอ่ะนะมันนั่งตรงมุมเวลาคำนวณหน้าใช้อ่ะเดี๋ยวของสอบทำตามใช่ไหมเดินออกเดินลงเดินลง เดินออกจากห้องสอบเดี๋ยวห้องสอบก็คือเดี๋ยวกินไอ้อัพอยู่ไหนอินโทรไลอัพอัพเพี้ยไม่ได้สองมาเก่งกันเลยว่าลองขิงให้ดูเพื่อเราฟังโทรไลอัพโทรไลอัพความสัมพันธ์กับเพื่อนเลเวล3จาก20ข้อสอบที่อะไรพฤติกรรม9แม็กซ์ครับที่อะไรอยู่เซิร์ฟกำลังเป็นบ้าโจทย์ เซิร์ฟกำลังพูดถึงอาการตัวเองเลยนะอาการกังวลซึมเศร้าโซเชียลซีโอ้ยยังแตกไอ้ทีที่มันทำที่อะไรเนี่ยปัญหาทางตาแก่ไม่อยู่อ่านยังไงเหมือนผู้ป่วยทางจิตหน่อยไอ้จิตมึงไปทำแบบทดสอบทางจิตเพื่อรู้ว่าpersonality test ไปทำแล้วไอ้เนี่ยมันไม่ทำแบบทดสอบทางจิตไอ้นั่นเตรียมพ่อมีพ่อมึงก็เที่ยแล้วกูเคยทำได้ครั้งหนึ่งแล้วอ่ะมึงทำครั้งเดียวเองอ่ะมึงก็ทำมากกว่านั้นแล้วกูเก็บอีกอย่างไม่ได้กูไม่เชื่อว่ามึง INFP มึงต้อง VALO มึงต้อง MORB เนี่ยกูตั้งชื่อตัวเองว่าแซะเขาเลยเนี่ยแซะเอาหรอเมื่อคุณไม่ได้เล่นเกมเอาเป็นทีนิ้วแซะอะไรอ่ะไอ้ที่ทำไรอ่ะของโชว์ที่ส่งมาผมว่าหนาโปรมึงมาแล้วว่าไอ้เนี่ยเป็นแคตตาลิสต์ทำให้มึงเป็นบ้าไอ้เนี่ยแคตตาลิสต์ทำให้มึงเป็นบ้าสาย CSBQ ไทยในจุดมึงก็ตัดอะไรอ่ะให้มึงเป็นบ้าทำเป็นไม่เข้าเลยกลับบ้านเลยวันไหนพรุ่งนี้เนี่ยทำไมไม่เข้าก็วันนี้มีเป็นแบบพรุ่งนี้เข้าขายเอาไงดีไม่แต่จะไปสิ่งออกไม่ได้ไม่ใช่ดีเว้ยได้เอาเลยไม่ได้กับผมกูสั่งนี้เลยเดี๋ยวกูนั่งเรียนตรงนี้ออกลงนี่ดีแค่น้องเก้าอี้มานั่งเรียนดีอะไรเป็นผู้ชายเนี่ยแค่นั่งนี่สบายไม่อยากนั่งแล้วแต่นั่งนานแล้วมันจะมีบทออกมาแล้วกูไม่อยากนั่งที่อะไรนะมาไหนก่อน ที่อะไรนะมาจากไหนก่อนนี่เนี่ยโลกอันนี้มันแบบสำหรับขอเลี้ยงทดสอบก็ใช่ไงมันก็ต้องรอเขาส่งมาให้มึงวัดจากไหนอ่ะจากสอนแล้วว่าไอ้จีมึงไม่ได้เล่นบาโลทำไมขนาดนี้เลยเหรอนี่มึงแค่2 วันเลยเนี่ย personality test มัน VAL เข้าเกณฑ์แล้วมีซองกลับไปวันนี้มันต้องเข้าเกณฑ์แล้วไม่อย่าเล่นกลับมาเลยเดี๋ยวมันจะมีpersonality ของเราอีกเล่นบาโลเปิดไปเดี๋ยวมันคอมมาก่อนจะไม่คุยกับเพื่อนร่วมทีมอันนั้นเนี่ยเป็นแอคไก่อะไรเงี้ย
ไหนเขียวน้องก็รับเลยอ่ะ10 กุมภาไงลองดูดิพี่ว่าไหน10 กุมภาแล้วห้องเราบอก9 ห้องไหนมันก็พร้อมแล้วเหมือนกันแหละห้องไหน9เป็นห้องทั่วไปเรื่องภาพ2ห้อง09วันอะไรอ๋อไม่มีอะไรเราไปเยี่ยมมันคิดภาพแนวมันเลือกค่าที่มีประโยชน์ไอ้ยันนี้กูว่าแตกครึ่งชั่วโมงเว้ยแต่จริงๆ โอ้ โอ้ครึ่งชั่วโมงละบ้านเกินกว่าบ้านเลยนะแต่ว่าอะไรไม่เจอกูว่า2 ทุ่มได้ลองลงไปคนนี้2 ทุ่มเนี่ยครับอ๋อกูก็งงอ่ะกูก็ไม่ต้องตามปีดิเอาอะไรกู414ไม่ให้เลยทุกคนจะเดินมาพูด4-1จะเดินเรารุ่น1ถึงเวลาไปมาแล้วครับ0 2-0แล้วโชว์ IQ จานด้วยบอกเป็นบ้าไปแล้ว เกมอะไรครับ เล่นเกมอะไรครับ ติวสอบเยอะเกินครับมันไม่ได้ติวสอบอะผมนึกว่าเกมฟุตบอลอ๋อ น้ำอะไรครับกัญชา จริงๆวันอาทิตย์กูเปลี่ยนวันนี้ไม่เตยเอาพันแล้วพงศกรนะพงศกรกับลักษิตนะเอาไว้ซื้อของนะ แล้วก็ลักษิตนะครับโอเคโอ้ noคนแรกนะครับชวกรนะครับเข้ามาแล้วเลยมาแล้วนะแล้วก็พัทลิตนะครับนนทพัฒน์ครับก็วิจักรนะครับวิจักรทานข้าวอยู่นะครับเห็นไหมทานอาหารอยู่แล้วก็ธนภูมินะครับเข้ามาแล้วนะครับรัชนนท์ครับแล้วก็พักขพลนะครับแล้วก็พีระดลนะครับปฏิมากรครับแล้วก็พักขพลนะครับพักขพลกิจสุภานนท์เหมือนออกมานะครับแล้วก็วิศพรนะครับพวกคุณตั้งวงกันโชว์กันหรูหลาเลยนะแล้วก็ปฏิทินนะครับเอาปฏิทินนั่งนี่ลืมไปวันรุ่งนะครับเห็นไหมครับก็อาคีราครับแล้วก็เจตพัฒน์นะครับย้ายมาแถวนี้นะวันนี้แล้วก็ทัศน์นะครับทัศน์นัฐกิจเหมือนว่าลาหรือเปล่าเขาส่งใบอะไรมาสักอย่างอันนี้เนาะผมลืมเขียนเป็นลาเลยโอเคออนลีฟนะเขาส่งรูปพ่นคอมาให้ผมอยู่นะโอเคอะไรวัดศิลป์นะครับโอเคแล้วก็เจริญธรรมนะครับเจริญธรรมไม่นั่งนี่แล้วไปนู่นละอ๋อ
อ๋อแล้วก็ธนกรครับธนกรลักษิตไปแล้วครับคงนัดครับคงนัดอยู่นี่นะครับภูมิวิทย์อยู่นี่นะครับก็3 คนสุดท้ายนะครับ2 คนสุดท้ายอยู่พี่ภูครับพี่ภูแล้วก็กฤษนะครับอยู่นี่นะครับเรียบร้อยครับส่งไปให้ครับ605 where is that เป็นรูปหมีนะนี่นะโอเค มาแล้วนะอาจารย์ ครับ รักติดครับ ผมติ๊กไว้ให้คุณก่อนละ2 คนพงศกรกับลักษิตไปแล้วครับโอเค alright good note โอ้เยี่ยมมากออกจอเดียวกันเลยแจ๋วมาก83 right business 83 Bro, how many alcohol has the molecular of อะไรนะเรื่อง Dream World นะครับเรื่อง Dream World คุณจะถ่ายรูปส่งมาแปะใน Good Note ครับแล้วก็เขียนอธิบายใต้รูปสัก1 ประโยคนะครับเขียนว่าเขียนความประทับใจ ความประทับใจคุณร้อนมากโอ้โหน้ำดื่มอร่อยอะไรเงี้ยอธิบายอะไรก็ได้ให้มีตัวหนังสือใช่ไหมครับแล้วก็แค่ตัวเองกับคนนี้ ฮะ แค่แบบเซลฟี่ก็ได้ใช่ไหม เซลฟี่ก็ได้ครับ อยากกลับบ้านเลย ให้เห็นแบบว่าคุณอยู่หน้าเครื่องเล่นคุณไปดีเวิลด์จริงๆโอเคไหมกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับ เข้าน้ำขโมย คนไหนได้คะแนนเยอะแล้วไม่ต้องทำก็ได้นะครับโอเคไหมเพราะว่า คนเกือบตกครับพุ่งเนี่ย เกือบตกเพราะว่าเวลาปัดเกรดตอนสุดท้ายอ่ะมันอะไรอ่ะ 79.5 อะไรพวกเนี้ยผมจะได้ปัดขึ้นเป็นเกรด4 93.5นี่คอนสแตนต์ ใช่ครับเป็น 93.15 เป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์เปอร์อะตอมิกแมสยูนิตคุณก็ต้องเป็น C สแควร์นั่นแหละมันคือคอนสแตนต์นั่นแหละแปลงอยู่ในอะตอมิกแมสยูนิตครับนั่นคือส่วนของ The world ครับ Okay let's start our lecture right now we arrive at the decay rates as you know when the isotope has is getting bigger and bigger, right? It will no longer be stable. Okay, even it has appropriate ratio between neutrons and proton. When you are greater than 83, which is bismuth, okay, the nucleus will not be stable. Okay, so in nature, as you know, only 300 nucleus are stable. Nuclei are stable, and from 2,500, so only around 2,200 nuclei are unstable. So this is the major group to us. We will study today something about how the nuclei disappear. Okay, the rate that the nuclei disappear or diminish. Okay, and it's called decay rate. Okay, then we will go to alpha decay, which is a specific case for helium-42. Okay, for example, if we start from n, which is the number of nuclei, the number of nuclei will be on the order of million, okay, 10 to 12, 10 to 16,
okay, because it's a large number actually. Okay, let's say we have n radioactive nuclei. Okay, radioactive means something that is ready to emit the tiny particles or the rays. The number of the nuclei delta n will decay in a small time interval delta t. Okay, the rate of this decay will be โอ้ผมลบได้ไหมครับเนี่ยไม่งั้นก็เอาขึ้นแล้วผมเขียนข้างใต้ก็ได้นะครับลบเลยก็ได้นะทำไมไม่ขึ้นเนี่ยอาจจะมีดีไลท์สมการนิดนึงครับเพื่อให้ดูว่าที่มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับโอเคwe have the rate of disappearing nuclei by delta n ผมประกาศแถวนี้ดีกว่าถือแค่ง่ายกว่านะ we are going to have the rate of diminishing particle by delta n by delta t, right? This is the rate of decay. And they found that this ratio depends on the initial or the number of nuclei at that time. Okay, and from the ratio, we can convert the ratio to equality, right? By using a constant. So we're going to have delta n by delta t. And this amount will decrease, right? Will be the negative value. So it's going to be minus lambda n. Okay. And now we need to solve this, right? And if we observe it in a very, very short period of time, we would have the limit, right? Limit. When delta t tends to 0, okay. When the time of observation is very short, this will reduce to the k plus, okay. Limit of something, limit of the rate of something, when the time is very short, it's going to be d by dt, right? โอ้ทำไมมันก็ยังไม่มีอะไรเปิดนี้แล้วกันนะเปิดแล้วเนาะthis will appear as dn by dt, okay, and now we need to solve this equation, and it's known in bachelor degree as differential equation, okay. อยู่ในชั้นปริญญาตรีเขาจะเรียกว่าสมการอนุพันธ์นะโอเคไหมอนุพันธ์มันก็แบ่งเป็นออเดอร์เลยอันดับที่เท่าไหร่นะนี่อันดับ1นะพอดิฟครั้งเดียวครับนี่เรียกว่า first order differential equation นะโอเคไหม we will solve this differential equation the first order differential equation okay we have dn by dt equal to negative lambda times n, right? In order to solve, there will be some techniques. Right? In order to solve this equation, you have to move the same kind of variable to the same side of that equation. So we have dn and we have n, capital N on the right. We move this one to the left-hand side and we move dt to the right-hand side. You get dn by n, which is equal to minus lambda dt. All right. And in order to solve this equation, you just put or take the integral signs on both sides. Integral is actually the summation, okay, which is the continuous version of summation. So you get integration 1 by n dn.
on the left hand side. And integration of negative lambda times dt. Okay. The integration of these things. Okay, you know that if you have n equals to a, once you take the integration, it's going to be n divided a plus 1, right? And divided by a plus 1. But it's not the case here. Okay, because this is negative 1. It's going to be 0. Okay, this will be equal to ln n. Actually ln absolute n, but n will not be negative value, so we don't need to put the absolute value at all. Okay, n on the right hand side. You can move lambda out of this, right? It's going to be negative lambda integration dt. Okay. Actually, there should be also the constant, right? C1. Okay. Because this is the indefinite integral. Okay. The integral without limits. So there should be the constant. If you have lower limit and upper limit, you just substitute this function, the difference from the upper limit to subtracted by this function at the lower limit, right? But in this case, we don't have limit at all. It's indefinite integral. And this one will be t. Okay. So we have minus lambda and t. Okay, plus c, but c will cancel each other. C can be combined to another c. And where is that? The rate is the absolute value of delta n by delta t, which is this one, because this is negative value, right? When we have r, which is rate, it's absolute value of delta n by delta t. You have the absolute value of lambda and n. So it's going to be lambda times n, simply like this. Then next, the one thing is the unit. Okay, 1 decay per second, or 1 nucleus that disappear per second is known as Becquerel, because Becquerel is the first person who considered this effect. And Curie, I don't know whether it's come from Marie Curie or Pierre Curie, but both are spouse, right? Are coupled to each other. So they will be, is the second group, right? The second pioneer in this field. They define 3.7 10 to 10 nuclei that disappear or simply decays per second as the 1 Curie. This is more appropriate unit. This is the SI unit, okay, Becquerel. We give the dedication of the, to Becquerel. Now, once we take limit, right, once we move this one to the right hand side, it's going to be another C. And you get finally ln n equal to negative lambda t plus c, which is a constant. But we need to solve this equation for this one, right? The amount of nuclei, the number of nuclei at a certain time. How could we solve this equation? Because this is the logarithmic function with the base e, right? Exponential, the Euler number. You have to put the inverse function of the natural logarithmic function to this one, which is the exponential function, right? So it's going to be e with the power with the power of ln n, okay, and e with the power of negative lambda t plus c, okay, and you know that this is the inverse function to each other, right? It's going to be n. Both functions will cancel each other, okay, and
the exponential of something plus something will be the product of exponential of two things, right? So it will be exponential lambda t times exponential of constant c. Okay, and we can say that this is another constant, okay, because exponential of constant will still be a constant. Let's say this is k. Okay, this is k. Let's say we call it k. Okay, k exponential negative lambda t. This is the solution to this differential equation. Okay, to this differential equation. You have already learned how to solve the differential equation from this technique นะครับพาแก้สมการอนุพันธ์แล้วเห็นไหมอันนี้ระดับชั้นปริญญาตรีนะแต่ว่าม.ปลายเขาก็ให้สูตรมาให้คุณนะครับ Okay, we have this one. In conclusion, nt, because n depends on time, will be k constant exponential negative lambda t times lambda t like this. Okay, and let's consider the initial state. When the time is 0, we're gonna get n. Let's say the initial amount is n0, and this one will be k times exponential lambda and times 0 when t is 0. You can see that this one will remain is equal to 1, right? So k is equal to the initial amount of the nuclei at the beginning. So we substitute k equal to n0 to this equation. We'll get nt equal to n0 exponential negative lambda t like this. Okay, and that's why we get the general formula in equation 28. Okay, but the time is quite long. The time takes quite long for several phenomena. Okay, several phenomena. We would not always use this equation. This is valid for any time. But one more technique. Okay, let's talk about the meaning of this equation. This phenomenon. The value of lambda for any isotope determines the rate at which that isotope will decay. If we have large value of lambda, the isotope will decay quickly or rapidly. When we have small lambda, like this, small value, the rate of decay is small, is slow. Okay, and as I told you, this equation is valid for any time. If you want to predict, if you want to get the amount of nuclei for a certain time, you just use this formula. But the physicists often consider it in terms of half-life. Half-life means the time when the isotope remains only half of the initial amount. Okay, for example, if you have radium 1 kilogram, okay, for 1 kilogram, you may spend 1,600 years, and after that you get the remaining amount of radium will be only 0.5 kilogram or half of that from the initial quantity. Okay, that's half-life. Okay, half-life means the time that the isotope remains only half of the initial amount. Okay. Once we are interested in half-life, it means that this amount will be half of that, 1/2 n0. And this is n0, right? Exponential negative lambda. And this is, let's say it's 1t1/2, okay? It's the period of half of something. Okay, you can solve this equation by the cancellation of the same thing, which is this one. Okay,
N0 and N0. And once you take the logarithmic function on both sides of this equation, you get ln 2, right? Ln 2 equal to, ln will cancel with, we cancel exponential function, you get negative lambda and t 1 by 2. Okay? If you want to find half-life, the time, the relation will be, this is actually negative ln or ln 2, right? Because 1 by 2 is 2 with the power of negative 1, right? 2 to negative 1. You get something like this, right? Negative side and negative side, which is minus 1, you cancel minus 1 to each other. You get half-life, the time half-life. The time of the half quantity will be ln 2 by lambda. And if you go to the calculator and place ln 2, ln 2 will be approximately 0.693. Where is that? 0.693. Okay, this one, approximation. And the number of nuclei with respect to the half-life, okay, the order of half-life or the number of half-life can be written in this form. Okay, half of that number, half of that number. So if a single half means only the initial amount by divided by 2. Okay, 0.5 of the initial amount. If the time lasts 2 half-life, it means this will be divided by 4. If the time is spent for 3 half-lives, this will be divided by 8. 16, 32, 64, blah, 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 okay? It increases by 2 all the time. And the number of half-life is the ratio between the time that you want to observe divided by the time, okay? Second divided by second, we cancel each other, so this number doesn't have any unit at all, all right? The time scale of this decay process ranges from a small fraction of a microsecond to billion years, okay? ก็ที่มันแบบเร็วๆนะครับมันจะเป็น10 ยกกำลัง-4 -5 ไมโครเซคันด์อย่างนี้ก็มีมันเร็วมากก็มีนะครับแบบแตกตัวเร็วๆแบบที่เฉยๆอยู่กันนานๆครับเป็นล้านๆปีก็มีนะบางทีแบบว่าโลกนี้มีอะไรนะจูราสสิคพาร์คมีไดโนเสาร์หมดยุคแล้วธาตุไอโซโทปบางอันยังลงมาเหลือครึ่งหนึ่งก็มีนะครับนี่คือ1ฮาล์ฟไลฟ์ของเขาก็มีครับโอเคไหมก็มันแล้วแต่ไอโซโทปครับอย่างยูเรเนียม238เนี้ยโอ้โหฮาล์ฟไลฟ์นานมากถ้าคุณมียูเรเนียม238อยู่ในบ้านสักถังนึงอย่างเงี้ยโอ้บ้านคุณล้มระเนระนาดไปแล้วมันยังลดไปไม่ถึงครึ่งครับโอเคไหมมันอยู่ได้หลายล้านปีครับโอเคไหมโอเคผมไม่กล้าพกครับเดี๋ยวผมเสียชีวิตเร็วเหมือนพวกมารีกูรีปีแอร์กูรีโอเคผมไม่กล้าเก็บไว้ในบ้านโอเคไหมครับเอาไปไว้ที่ไหนอ่ะในห้องน้ำเหรอหรือว่าไงไม่รู้โอเคครับไว้บนเตียงอะมันจะแผ่รังสีมาใส่หัวเราเลยครับโอเคไหมยิ่งกว่ามือถืออีกครับโอเคไหมOkay, let's consider the first example. That's the half-life of radioactive nucleus. And that's radium. Radium-88. Is that stable? Radium-88 is not stable because the last one that is stable is 83, which is bismuth. Okay. Radium-88 is even greater than 83, okay, bismuth, so it's not stable. Radium. This version is radium-226,
It has the half-life of 1,600 years นานแค่ไหนครับ 1,600 ปี นานแค่ไหน โอ้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ปรินิพพานแล้วเท่าไหร่เนี่ย 2,000 เท่าไหร่นะ 2,566 ปีใช่ป่ะเพิ่งเกินฮาล์ฟไลฟ์ของเรเดียมมาได้1,000 กว่าปีใช่ไหมเพราะว่าเรเดียม23226มีฮาล์ฟไลฟ์ 1,600 ปีเกินพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ประมาณเลยครึ่งทางใช่ไหมฮะ1,600 ปีนี่1,600 ปีลดลงมาเหลือครึ่งนึงครับฮะก็ยังเหลือครึ่งนึงไงถ้าไป 1,600 ปีเหลือครึ่งนึงถ้าไป 3,600 ปีมันจะเหลือแค่1 ใน 4 Infinity ผมจริงๆนะมันลดแบบ exponential ที 1.2 โอเคไหมครับก็นานโอเคไหมผมคงเสียชีวิตไปก่อนกว่ามันจะหมดโอเคไหมชีวิตเราหลักร้อยโอเคไหมพวกนี้มันหลักพันปีครับโอเคไหมเปลี่ยนอาณาจักรการปกครองไปหลายยุคหลายสมัยโอเคไหมกว่าเรเดียมมันจะหมดไปได้สัก 1/4 1/8 โอเคIf a sample initially contains 3 times 10 to 16 เยอะแค่ไหน3 คูณ 10 กำลัง 16เยอะไหมครับ3 คูณ 10 กำลัง 16เท่าไหร่ล้านเหลืออีก4ใช่ป่ะ12หมื่นล้านโอ้นับไม่ไหวโอเคไหมผมไม่นับเมื่อยโอเคไหมหมื่นล้านนับของหมื่นล้านคุณจะนับไหมไม่ไหวมันเยอะเกินครับโอเคไหม30,000 ล้านนะก็คือมีเมล็ดเรเดียมมีเมล็ดเรเดียมนิวเคลียสมันเนี่ย30,000 ล้านก้อนครับก็จะหายตัวไปนะครับโอเคไหมdetermine the initial activity increase initial activities mean this one okay you have to divide the lambda by the initial amount which is 3 times 10 to 16 and lambda can be computed from the half-life right where is the ratio the relation between lambda and half-life อยู่ไหนอยู่นี่ lambda will be ln 2 by half-life okay lambda will be ln 2 by half-life you have to multiply lambda by the initial amount according to this expression so we have to multiply the decay rate by the initial amount, which is 3 times 10 to 16. And this is ln 2, as I told you, divided by period, right? The half-life, which is 1,600 years. How can we convert 1,600 years to second? เราจะแปลงเวลา 1,600 ปีเป็นวินาทีทำไงครับอาจารย์ก็ถือนาฬิกาไว้นับจำนวนเข็มยาวมันกระดิกไปกี่ครั้งใน 1,600 ปีมันกระดิกไปกี่ครั้งคุณห้ามกระพริบตาดูเข็มยาวนาฬิกา 1,600 ปีมันกระดิกไปกี่ครั้งนั่นแหละกี่วินาทีโอเคไหมทำไงครับตายก่อนอยู่ไม่ทันครับนาฬิกาถ่านหมดก่อนอีกโอเคไหมทำไงครับเอาคูณเลขเอาใช่ไหมคูณเลขเอา 1,600 ปีมีกี่วันครับ1 ปีมีกี่วัน1 ปีมี365 วันครับแต่ผมว่างงนะหนังสือฟิสิกส์315 กับ 1/4 วันครับมันทำไมเขาไม่คิดแบบอะไรนะอาทิตย์กับสุดอาทิตย์อะไรที่มันปีหนึ่งมันมี366วันด้วยนะเขาคิดแบบ365วันตลอดเลยในขณะที่บางปีมันก็มี366ด้วยเขายอมแพ้เนี่ยหนังสือคิดแบบ365ตลอดเลยเขาไม่ได้คิดแบบ4 ปีใช่ไหมมันจะมีเพิ่มมา1 วันใช่ไหมผมว่ามันควรจะคูณมันจะมีจุด4ด้วยป่ะมันควรน่าจะมีจุด4ด้วยนะจุด25นะขอโทษนะจุด25แต่ในหนังสือเขาแบบนี้เลย365ก็ว่าไปตามนั้น
มันไม่ค่อยแม่นเลยเนาะหนังสือจริงๆเราต้องจุด25ด้วยนะโอเคเพราะว่ามันทบไป4 ปีมันก็จะเพิ่มมาวันหนึ่งแจกมาวันหนึ่งด้วยโอเค and in one day we have 24 hours is that correct ใช่ไหม yes ปีวันหนึ่งมันก็มี24 ชั่วโมงแต่เขาบอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปนานๆครับวงรัศมีของโลกมันจะห่างจากอาทิตย์ขึ้นเรื่อยๆดวงอาทิตย์ขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็จะหมุนช้าลงกว่าเดิมด้วยทีนี้พอหมุนช้าลงกว่าเดิมวันหนึ่งแต่ผมคงไม่ทันนะผมก็เสียชีวิตก่อนนะก็จะมี25 ชั่วโมงครับโอเคไหมดีไหมวันหนึ่งมี25 ชั่วโมงคุณก็ต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นไปอีกถูกไหมได้เวลานอนเพิ่มขึ้นไหม ได้เวลานอนเพิ่มขึ้น1 ชั่วโมงเขาอาจจะให้โรงเรียนสวนกุหลาบอาจจะบอกว่าให้คาบเรียนเพิ่มอีก1 ชั่วโมงในโรงเรียนก็ได้นะเวลาถึงเมื่อจังหวะหนึ่งโลกเรามี25 ชั่วโมงต่อ1 วันนะโรงเรียนสวนกุหลาบอาจจะให้คุณเรียนเพิ่มอีก1 ชั่วโมงต่อวันก็ได้จำนวนชั่วโมงที่คุณนอนอาจจะเท่าเดิมก็ได้แล้วโอเคไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันคุณไปถามอะไรนะผอ.โรงเรียนคุณอ่ะเขาถ้าเขาทำนายไปแล้วนะเดี๋ยวโลกเราก็บุน25 ชั่วโมงต่อวันนะครับต่อไปนะเพราะมันจะห่างทางขึ้นนะครับเห็นไหมมันจะช้าขึ้น Okay alright but right now we have 24 hours okay and in 1 hour we have 60 minutes right in 1 minute we have 60 seconds this is the way you convert a year to several seconds okay but we have 1,600 years okay and after the calculation you get 412,000 nuclei per second that's the number of diminishing okay disappearing nuclei per second นี่คือ1 วินาทีนะครับ1 วินาทีเรเดียมจะหายไปประมาณ 400,000 นิวเคลียสโอเคไหมประมาณ 400,000 คุณนับไป 400,000 นิวเคลียสของเรเดียมมันจะหายไป1 วินาที1 วินาทีมันจะหายไปช่วงจังหวะนี้นะครับโอเค and the next one number of radium nuclei after 4.8 10 to 3 it means 4,800 ปีจะมีนิวเคลียสของเรเดียมเหลือเท่าไหร่เขาถามอย่างนี้นะครับจากเดิมเราสตาร์ทมาเท่าไหร่นะ30,000 ล้านล้าน 30,000 ล้านล้านมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับจะเหลือเท่าไหร่ครับก็มาคำนวณดูนะ we will use you can use the general expression like this but it's not convenient because they have you can see the relation between 1.6 10 to 3 and 4.8 10 to this is 3 half-life right this is 3 half-life so it will be n of 3 half-life will be 1 by 2 to the power 3 of n0 โอเคก็ไปหาร8นั่นเองใช่ไหมเอาจำนวนเริ่มต้นไปหาร8มันก็จะเหลือเท่านั้นนะครับคุณเหลือเท่าไหร่อ่ะคุณเริ่มต้นจากเท่าไหร่ 30,000 ล้านล้านคุณเอา 30,000 ล้านล้านไปหาร8มันก็จะโอเค you get เอาไปหาร8 30,000นะก็จะเหลือแค่นี้ 3,750 ล้านล้านนิวเคลียสเยอะไหมก็ยังเยอะอยู่นะครับโอเคไหมก็ยังมีปริมาณเยอะอยู่เพราะเราสตาร์ทจากของเยอะโอเคthe next one is the activity at this later time so we're gonna compute again lambda times n but n at this time is 1.8 so the rate will be 1.8 from the beginning right before we compute the rate is we need to convert the rate
into Curie because they ask us in the Curie unit. 1 Curie is equal to 3.7 10 to 10 เท่าไหร่อีกเนี่ย37,000 นะ 37,000 ล้านอนุภาคที่หายไปต่อวินาทีนั่นคือ1 Curie. Once we divide it by this amount we get it's really tiny 0.0000111 Curie, which is not appropriate. We're going to need to scale it to a better or proper unit. It's micro 1, 2, 3, 4, 5, 6, so it's 11.1 microcurie. So the rate after 3 half-life is the quantity that we divide this one by 8. 11 หาร 8 ได้เท่าไหร่คุณก็ตอบไปเรทของเมื่อมันผ่านไป3 half-life 1/2 ยกกำลัง 3ก็คือ 8 ใช่ป่ะหารด้วย 8 ครับ 1/8 นะหารด้วย 8มันก็จะเป็นค่านั้นแหละถ้าไม่คุณไม่คิดแบบจากนี้ไปคุณก็ไปเริ่มคูณเลขเยอะๆตรงนี้ใหม่นะครับโอเคไหมit's going to be เนี่ยอันนี้คูณแบบทื่อๆนะโอเคไหม3 half line คุณก็แทนไปโอเคyou get 1.39 microcurie. Okay, this is 11.1. Once you divide by it, it's going to be 1.35. Okay, 1.35 microcurie. พูดคำว่าไมโครนี่เหมือนเล็กนะแต่ว่ารู้ไหมนะว่า1คูรีนี่มันเท่าไหร่10 ยกกำลัง 10นะโอเคไหมประมาณเมื่อคูณหักล้างกันแล้วเท่าไหร่เนี่ยโอ้หมื่นอนุภาคครับต่อวินาทีนะโอเคไหมน่าเลทตรงนั้นโอเคครับว่าลบ60,000อยู่โอเคnow we go into specific process which is specialized for the helium-42 that's called alpha decay. Okay, we will get into deep detail. Okay, for the high school level. Okay, of course. Helium-42 can be written as alpha. Okay, we used the first letter in Greek. Okay, because at that time we don't know what it is, right? Just simply use the first alphabet in Greek. Okay, because in the early generation on Earth, the Greek society is the pioneer in science and physics and chemistry and so on. So that's why they use the letter of that those nation, those area. Helium-42 is the typical atom, right? But if you want to mention the nucleus, mention it to be nucleus, you have to write the ion, which is 2 plus. Okay, it means 2 electrons is gone away. 2 electrons are gone away. Helium-42 denotes the helium ion with 2e charge, positive 2e charge. The mass of helium-42, okay, after the measurement by the physicist, is 6.64 times 10 to negative 27 kilogram. This is in SI unit, right? But you know, can you remember the mass of one nucleon? จำมวลของนิวเคลียอนได้ไหมมวลของนิวเคลียอน1อันไม่ว่าจะโปรตอนหรือเท่าไหร่ 1.6 อะไร 1.67 ใช่ป่ะคูณ10 ยกกำลังลบ 27คุณเอา 1.67 คูณกับ4อ่ะมันจะได้เท่าไหร่ 1.67 คูณ4ได้ประมาณเท่าไหร่ 6.68 ใช่ป่ะ 6.68 คุณจะเห็นว่าเลขมันมากกว่านี้นะ 6.68 เลขมากกว่ามวลของฮีเลียม 42 เพราะอะไรครับทำไมถ้าเราแยกมวลของแต่ละนิวเคลียอน4อันมันทำไมถึงมากกว่ามวลของฮีเลียมมากกว่ามวลของมากกว่ามวลของฮีเลียม 42 หรือว่า alpha particle เพราะอะไรครับทำไม 6.68 มากกว่า 6.64 ได้ What is the reason behind that? Because they need to reduce
the mass to become, they need to convert some mass to become binding energy, right? As you have seen before in the former topic, right? So the process in alpha decay, we start from the mother nucleus, which is denoted by the letter Y. It has atomic number set, mass number A, okay, the number of nucleons. And the daughter nuclei will be X and alpha particle, of course, because this is the topic of alpha decay. But we need to allocate 4 nucleons to the helium-42 and 2 protons to the helium-42, right? So the number of nucleons will reduce by 4, the number of protons will be reduced by 2. Okay, this is the total. But this equation is quite accurate, not for the beta decay. Okay, Y is called parent nucleus or mother nucleus. X is daughter nucleus. Okay. A typical example for alpha decay is the big isotope like uranium-238. Okay, uranium-238 means the number of nucleons is 238. Uranium has 92 protons. Is that stable? Uranium มีโปรตอน92เสถียรไหมอย่างนี้ It's not stable because the element that has proton greater than 83, which correspond to bismuth, will no longer be stable. So uranium has even 92, much it has 9 protons greater than bismuth. So uranium will be decomposed, will be separated into thorium with the version of 234 and helium-42. What is the reason why we get 234? Because 238 subtracted by 4 will be 234. What is the reason why we get thorium? Because 92 will allocate 2 protons for helium-42 or alpha particle, and the remaining protons will be 90, which correspond to the thorium element. And another one is radium-226. Okay, radium-226 that has 88 protons. You can see radium-80 that has 88 protons will not be stable because it's bigger than bismuth-83. Okay, bismuth has 83 protons. It's not stable. It's going to be decomposed into radon-222 and alpha-42. You can see that 222 plus 4 will be 226. 86 plus 2 will be 88. Okay, so this equation is in equilibrium. Okay, 86 and 2 will be 88. And let's talk about the half-life of uranium and radium. As you know before in the previous example, radium has the half-life of 1,600 years, which is quite acceptable, okay? Even we are already died in 1,600 years. 1,600 ปีเราเสียชีวิตแล้วนะแต่ว่ายูเรเนียม238ครับฮาล์ฟไลฟ์มัน 4.47 10 to 9. It means 4,470 million years นะ 4,500 ล้านปีเป็นไงโอ้โหไม่ใช่โลกมันสลายไปแล้วหรือนะครับ 4,500 ล้านปีหมายความว่ายูเรเนียม238จะหายไปแสดงว่ายูเรเนียมมันเป็นไงเสถียรมากๆโอเคไหมยูเรเนียม238เสถียรมากๆมันลดไปได้ช้ามากโอเคไหมโอเคlet's see the energy or the momentum that happens in this process, especially for radium-226. Radium-226 will be decomposed. Radium-226 has 138 neutron and 88 proton. Okay, the combination of these two numbers will be 226. And
decompose it into radon 222 that has 86 proton, 136 neutrons, and one more helium-42, okay, or alpha particle. As you know, this is the vector. You can see that helium-42 has higher speed in the opposite way to the speed of the radon. Radon has lower speed. Because the mass is bigger, the smaller particle would have more speed, like alpha particle or helium-42. Okay. Okay, the speed of the alpha particle can be determined from because alpha particle is the positive charge, right? When it moves like this, we can detect it by placing the magnetic field. Okay, เมื่อคุณเอาสนามไฟฟ้าวางของที่เป็นบวกมันก็จะมีแรงทำเนี่ยตามสูตรของกฎมือขวาว่า F เท่ากับ QV B อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะพาขึ้นโอเคไหมตามกฎมือขวา If you measure the radius it means you can measure the velocity or the speed of the alpha particle from the formula. Okay, when the alpha particle moves like this, you can find the radius from R is equal to mv by qb, right? This is the mass of the alpha particle. This is alpha particle, helium 42. Okay, it's gonna move when we have our magnetic field like this. Okay, ใช่ไหมปึ๊บ V oh no it should be dot not cross symbol it should be like this yeah according to the right hand rule, right? Once you know the radius, you can find the velocity, the speed of this alpha particle. When you know the speed, you can compute the momentum and the kinetic energy. Okay, หรือพลังงานจนนั่นเองครับ Okay, after the measurement in this one in the magnetic field, the physicists found that the radius of this motion can give us the speed of 1.5 10 to 7 meter per second เป็นไงก็ถือว่าเยอะนะ1วินาทีวิ่งไปเท่าไหร่วิ่งไป17ล้านเมตรถ้า1ชั่วโมงวิ่งได้เท่าไหร่ครับเยอะโอเคไหมเยอะหารพันคูณ 3.6 ไปก็เป็นอะไร4.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ4.8 กิโลเมตรต่อ 4.8 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นครับโว้เครื่องบินวิ่งเท่าไหร่ครับเครื่องบินวิ่ง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ป่ะแต่อันนี้1ชั่วโมงวิ่งได้ 4.8 ล้านก็เยอะกว่ามากครับโอเคไหมเร็วกว่าเครื่องบินครับโอเคไหมyou can compute the mass of alpha particle, the speed from the physics measurement, and you get the energy of one alpha particle in terms of joule, and we can convert it to electron volt, right? By dividing this amount by the number, the electron charge value, 1.6 10 to the 19. You get around 4 million electron volt, which is not appropriate. Okay, we need to divide it by 1 million, which is now become mega electron volt, which now becomes mega electron volt, and we get 4.66 mega electron volt, or approximately 5 mega electron volt, which is quite large, right? Okay, that's the way to evaluate the kinetic energy on the alpha particle. Okay, all right. Now we will talk about the momentum because at the beginning state, let's say the radium just stay
idle. Okay, it doesn't move. It doesn't have any speed. The kinetic energy of the radium is zero. The momentum is also zero because there is no movement. Velocity or speed is zero. Okay. The next one. After the decay, we get to daughter particles, right? Daughter nuclei, such as radon-222 and helium-42. It's going to move in the opposite way. What is the reason why we have opposite directions for both particles? Because at the beginning, we don't have momentum at all. So the motion for both particles should be in the opposite way, so that it will cancel to get zero value of momentum, like this. Okay. But which one would have more speed? What do you think? คุณคิดว่าใครจะมีความเร็วมากกว่าก้อนใหญ่กับก้อนเล็กก้อนเล็กก็ต้องมีสปีดมากกว่าใช่ไหมเพราะว่าเขาเบากว่านะโอเคไหมOkay, the energy after the decay will be allocated to the movement for radon and the energy for the movement of alpha particle. Okay, let's talk about the amount of released energy or liberated energy. Okay, บางหนังสือเขาก็จะเรียกว่า liberated energy หนังสือบางเล่มก็จะเรียกว่า released energy นะครับโอเคไหม Okay, let's talk about the radium case. We have the mass of radium 226, right? But the mass it's not exactly 226. It's 226.025402 atomic mass unit. The mass of radon is 222, okay, approximately as the mass number, but with some minor detail like 0.17571 mass, atomic mass unit. For the helium, of course, is already stated, it's 4.002620 atomic mass unit. You can find the mass difference from the mass of radon, the parent nucleus, and the summation of the daughter nucleus, which is the radon, mass of radon, mass of helium-42. Okay, just put those two values to be added together. Okay, and then you multiply it by 931.5. The reason why we need to multiply it by 931.5 is that that's the speed of the light and it's converted to electron volt, mega electron volt per mass unit. Okay. After the calculation, you get 4.87. Okay, from this book, book number 1. Okay. The next one is the alpha decay, but it's not only radium to radon and helium-42 or alpha particle. There is also another case. It is possible that the beryllium-84 will be decomposed into alpha particle, which is helium-42 too. Okay, in order to get beryllium-84, you need to have 2 alpha particles. 4 plus 4 equal to 8. 2 plus 2 equal to 4. Okay, like this. เวลาดุลสมการก็4บวก4ได้8 2บวก2ได้4โอเคไหมก็ตามนี้ไป Okay, then we can calculate the released energy from the mass of parent nucleus and the mass summation of the daughter nuclei, which is the mass of helium-42 or alpha particle. And after you substitute the value of beryllium-84 and 2 times the mass of the helium-42 or the alpha particle, and you multiply it by 931.5, you get the released energy or liberated energy by 0.09.
approximately 0.1 mega electron volt. You can see that it's not large, right? Comparing to the radium case, we get approximately 5 mega electron volt, but this one is approximately only 0.1 mega electron volt, is smaller than the big nucleon or the big nucleus like radium. In this case, we're going to compute also the kinetic energy, which is quite tricky. Actually, is more difficult than the typical problem. We start from radium 226 and we get radon 222 and then helium 42, right? They also provide the atomic mass for each nucleus and show that the alpha emission is energetically possible for radium. What does that mean, energetically possible? It means the released energy should be positive. If the released energy is negative, it means you need to put the energy to that nucleus so that it will be decomposed. It will be separated into two nuclei. Okay. And in the second question, they ask us to find the kinetic energy of the alpha particle that is emitted. Okay. This is tricky, it's difficult. Okay. Okay, let's talk about liberated energy. You start from radium 226 and you get daughter nuclei such as radon 222 and helium 42. You substitute the value of the mass 226025, okay, this one, and mass of radon 222.017 and mass of helium 42 4.002. Okay, you use the calculator to multiply the difference, the mass, by 931.5. Okay, that's the C-square version from Albert Einstein. And you get 4.87. Okay, that's what we have already seen in former example. The value is nearly the same. Okay, but let's talk about the second. So we need to make a conclusion, right? Once the released energy is positive, it means that this process can take place and we get the energy from this process, okay? In the second question, we need to find the kinetic energy of the emitted alpha particle. You need to start from, you need to use the conservation of momentum, okay? The momentum conservation. Okay, at the beginning, we don't have any movement, we don't have any momentum. And after that, we would have the momentum from the radon and the momentum from the alpha particle or the helium 42. But this is in the vector form, okay? In the vector form. And yeah, what we know from the figure, those two particles will move in the opposite way so that the momentum of this one and the momentum of this one will be combined to become zero, right? If it moves in the same way, the total momentum will not be zero. Okay. Okay, and once we go to the detail, the momentum of radon will be the negative value of momentum of helium 42. Once we solve this equation, right, we move this one to the left hand side, we get a negative value. And momentum is the product between the mass and velocity, mass and the speed. Okay, and we can find the vector velocity to the vector velocity of the radon. This is the vector of the speed for the alpha particle. Is negative value of the speed vector value of the radon, and it has a scaling between the mass of the radon by the mass of alpha particle. This negative value means that
moves in the opposite direction. And when we consider the absolute value, it means that the momentum for both particles should be equal to each other, but in the opposite way. Okay, in the opposite way. And we know that the released energy will be dedicated to the kinetic energy for the radon, kinetic energy for the alpha particle, right? And we know from Mathayom 4 or Mathayom 5, I don't know, the relation between momentum and the kinetic energy is given by kinetic energy is equal to momentum squared by 2m, right? Momentum squared by 2m. Okay, because this is mv squared, m, we cancel each other, and we get finally 1 by 2 mv squared. Okay, it becomes kinetic energy. So this energy will be allocated to the kinetic energy for the radon, kinetic energy for the alpha particle, and it's the momentum square of the radon by 2 and mass of the radon plus momentum square of the alpha particle by 2 and mass of the alpha particle. And we know before that the momentum of the radon will be equal to the momentum of the alpha particle. So we can replace this one, the quantity, the scalar function version, and then we can get the ratio like this. Okay, we move the same quantity, momentum of alpha particle like this, and we need to share, right? Share the ratio. We get the product between the mass of alpha particle and mass of radon, and finally we get the summation of mass of alpha particle and mass of radon. Okay, and we are gonna try to capture this one, okay, in terms of momentum square per mass of alpha particle. So we need to move mass of radon to the left hand side. We need to move the summation term to the left hand side, but we will let 1 by 2 stay in the same place because this will be momentum square by mass. Okay, that's the kinetic energy of the alpha particle. So we get mass of radon by summation of mass radon and mass of alpha particle times the released energy or liberated energy. So this is the kinetic energy for the alpha particle. And once you substitute the mass of radon, atomic mass, the exact, it's 222 times 0.02017. And this is the mass of helium-42, mass of radon. And released energy is the quantity that we get before, right? We have got before released energy like this, 4.87. Okay, yeah, we leave it like here to the released energy, letter E. And we calculate it, we get 4.78. And if we use a simple version, that's the mass number, we don't take the atomic mass into this expression, we still get the very accurate value, which is 4.78. So what happened? Released energy is 4.87, and the kinetic energy of the alpha particle is 4.78. It's almost 100%, right? It's 4.87, this is 4.78. 99 or 95%, okay, of the energy is released, is dedicated to the movement of the alpha particle. So the alpha particle would go with high speed, okay? And the observation by the physicists is the following. They found that this is the number of alpha particle, right? They found that most particles would share the same value of kinetic energy. So that's true, right? Because they would get only the energy according to this equation. There will be no other value for the kinetic energy, okay?
Alpha decays come in discrete amounts of energy because two daughter particles have momenta with equal magnitude and are opposite direction, and are each composed of a fixed number of nucleons. Now we move to beta decay. Okay, beta decay was discovered in 20th century, around 1900 to 2000. Okay, and beta particle is known sometimes as electron. It's actually electron. Okay, and the emission of electron from the nucleus is quite surprising, right? Because we usually know that electron will travel around the nucleus, right? It's impossible to find the electron in the nucleus of any atom, right? But this is the case. We find electron from the nucleus of the atom. What is the reason why? Well, when the nucleus has the wrong ratio, okay, the inappropriate ratio between the number of neutrons and the number of protons, the nucleus will not be stable, and some neutrons, some protons will change themselves to another type, to each other, okay, and this is the case for neutron, okay, because in this case there are too many neutrons inside the nucleus, so the nucleus feel uncomfortable. Okay, they want to replace neutrons to be proton, and in order to change neutron to be proton, there will be some other particles as well, such as electron, for example, and this is electron antineutrino, okay, with bar above, okay, electron antineutrino, okay, and this is a special case, right? Because we usually know that electron will travel in the orbit around the nucleus, right? But this is the case when we find electron emerging from the nucleus, okay? Let's talk about the general process, general equation for nuclear equation for beta decay. You have already seen the process of alpha decay, right? We have to allocate 4 nucleons for helium-42, 2 protons for alpha particle, right? But this one, we need only 1 electron. Okay, the neutron, which is denoted by 0, 1, it doesn't have proton. It's 1 nucleon, right? And it turns to be proton that has 1 proton, 1 nucleon, right? And we get electron. Okay, the summation 1 and minus 1 will be 0. Summation 1 and 0 will be 1. Okay, this is electron. Okay, but actually it's not. It's still incomplete. Okay, it's not perfectly correct. Okay, a free neutron decays into a proton and an electron with an average lifetime of about 15 minutes. Okay, นะครับช่วงโปรเซสนี้มันจะเกิดขึ้นประมาณ15 นาทีเท่านั้นนะครับโอเคไหม to distinguish it from another particle, and that's the positron, we are going to call this decay as the beta minus particle. Okay, it's electron actually. Beta minus decay usually happens when the neutron to proton ratio capital N by Z is too great for stability. When you have too many neutron, the nucleus will not be stable, and the nucleus needs to change neutron to be proton,
okay, according to this process, equation 54. And the total process for any nucleus can be written in equation 55. You start from the parent nucleus Y with atomic number Z and mass number A, then you get a new element, okay, new element which is denoted by X. New nucleus and number of proton increases by 1. When the number of proton increases by 1, it means we have a new element, new nucleus. Okay, but the number of nucleons will remain the same. Okay, it remains the same like this. But we have new nucleus, and of course we get the beta particle or electron in this case. A typical example, in conclusion, in beta decay, number beta minus decay actually, the number of neutron decreases by 1, and the proton number increases by 1. Okay, number of neutron decreases by 1. Neutron turns to be proton, so proton increases by 1. But the number of nucleons remain the same because neutron that is changed to be proton still stay inside the nucleus. So the number of nucleons will be the same. Typical example of beta minus decay is carbon 14. That's what I mentioned before. Okay, we have carbon 14, which is the unstable version of carbon. What is the reason why? Because carbon 14 has 8 neutrons. 14 minus 6 will be 8, and that's the number of neutrons. We have 6 protons, so the ratio between neutrons and proton is too great. 8 by 6. Okay, 8 ส่วน 6 เป็นไงเยอะแล้วเป็นไงนิวเคลียสจะเปลี่ยนนิวตรอนนะครับให้เป็นโปรตอนเลยเพราะนิวตรอนเยอะเกิน Once it changes one neutron to become proton, the number of protons will increases by 1 to be 7. And when the number of protons becomes 7, it's a new nucleus, it's a new element, so we get nitrogen. Okay, นะครับคาร์บอน14นะครับที่มีอยู่บนโลกครับพอมันแตกตัวมันให้อะไรให้เรามันให้ไนโตรเจนมีอยู่ไหนก็อยู่ในอากาศบนโลกเราอย่างนี้โอเคไหมครับand we also get one more electron. Now let's talk about beta positive decay. It's the case when neutron to proton ratio is too small. There are too many protons, and it's called the nucleus is proton rich. Okay, the generic process of positive beta decay will be as following. We start from parent nucleus AZ. Okay, and it turns to be another nucleus when the number of proton decreases by 1. There are too many protons, so proton changes itself to be neutron. We get one more neutron, but once we reduce the proton, it means we have already replaced the element. Okay, we have another element, another nucleus, and we get positron. Okay, the particle that has the same mass as electron with the opposite charge to electron. That's a positron. Okay, so in conclusion, the positive or beta positive decay means that we have the proton, we have one more proton. We have one more neutron, and we have less proton by 1. Okay, and the number of nucleon will remain the same. In the magnetic field, we can detect or identify beta particles, whether it's electron or positron, right? The speed can be measured again as same as the helium-42, okay, by measuring the curvature of the parts. It means the radius of the curve, okay, and the speed
in this case can be up to 0.9995 of the light speed. So what is the reason why we have such high speed for the beta particle ทำไมกรณีของ beta particle อนุภาคเบต้าถึงมีความเร็วสูงเกือบเท่าแสงได้เลยเพราะอะไรครับก่อนหน้านี้มันเท่าไหร่นะ1 คูณ 10 กำลัง 7 เมตรต่อวินาทีใช่ป่ะประมาณ10 ล้านเมตรต่อวินาทีความเร็วแสงอะไร10 กำลัง 8อ่ะใช่ไหมก็100 ล้านอันนี้เกือบเท่าแสงเลยนะทำไมเบต้าพาร์ติเคิลมันให้ความเร็วของอนุภาคได้เยอะขนาดนี้ฮะ reactivity อยู่เพราะว่าอิเล็กตรอนมันมวลน้อยนั่นเองใช่ไหมมวลน้อยมันก็วิ่งเร็วได้อัลฟาพาร์ติเคิลก่อนหน้านี้มันวิ่งได้แค่ประมาณ10 ล้านเพราะอะไรครับโอ้มวลมันหนักกว่าอิเล็กตรอนเยอะนะครับโอเคอันนั้นมันเป็นพันเท่าอ่ะเป็นพันเท่าของอิเล็กตรอนนะมวลมันก็เลยมันเยอะมันก็วิ่งได้ไม่เร็วเท่าอิเล็กตรอนครับโอเคไหมโอเคand in this region we need to use the extreme relativistic formula when we compute something okay now we arrive at the first example about beta decay. We start from carbon 14 that has the atomic mass 14.003 N242, okay, atomic mass unit, and nitrogen 14 that has the mass 14.003.07 full, okay. คนละเรื่องเลยนะคาร์บอนกับไนโตรเจนนี่คาร์บอนนี่จะแบบเป็นพวกแบบหนักๆใช่ไหมพวกหนักๆคาร์บอนเผาถ่านเลยแต่ไนโตรเจนนี่จะเป็นพวกเป็นก๊าซเป็นอยู่ในอากาศไปนะครับคนละเรื่องเลยพอโปรตอนเปลี่ยนนิดนึง Calculate the release energy of the beta decay in 56 we have carbon 14 and nitrogen 14 right but in full atom we need to have 6 electrons and 7 electrons for the nitrogen, okay, apart from the nucleus, apart from the nuclei, and the released energy can be computed from the mass difference, the mass of the carbon 14 and the mass of nitrogen, and you get the difference of the mass. You multiply the mass difference by 931.5, then you get released energy in mega electron volt like this, okay. It's equal to 0.156 mega electron volt. It's greater than beryllium-84, okay. It's greater than beryllium-84, which is only almost 0.1 mega electron volt. This one is 0.15, and alright, that's carbon 14 to nitrogen. นะครับอยู่บนอากาศเวลาคาร์บอน14แตกเป็นไนโตรเจนมันก็มีพลังงานนะโอเคไหมnext one is potassium 40 to become calcium 40 which one is greater between carbon 14 to nitrogen and potassium is bigger right because number of nucleon is 40 instead of 14 14 กับ 40 นะครับต่างกันนะครับโอเคไหม14 กับ 40 ต่างกัน here we have 39.96 but this 3 this is 2 we need to compute the release energy อ้าวหมดเวลาแล้วสงสัยเกินไม่ได้ขึ้นเรื่องอันนี้เลยรูป discrete ไม่พึงอิเล็กตรอนนิวตริโนโอเคsee you not on Friday right สำหรับ Dream World นะครับใครจะถ่ายรูปมาก็ได้ไม่ถ่ายก็ได้นะถ่ายมาก็เผื่อไว้เวลา
ปัดเกรดคุณอ่ะ3อะไรนะ79.5เงี้ยก็จะได้ปัดเป็น4ให้โอเคไหมถ้ามีส่งมาถ้าใครขี้เกียจก็ไม่ต้องถ่ายรูปก็ไปส่งก็ได้ครับโอเคไหมอาจจะเพิ่มให้ได้5คะแนนหาที่ลงให้ถ่ายรูปแล้วก็เขียนอะไรนะเขียนอธิบายว่าคุณประทับใจกับเครื่องเล่นอะไรนั้นๆเป็นภาษาอังกฤษมาครับเห็นไหม3เครื่องเล่นฮะประโยคเดียวก็พอครับประโยคเดียวก็พออย่างน้อย3เครื่องเล่นคุณชอบเครื่องเล่นไหนคุณก็ถ่ายมาโอเคไหมครับแล้วก็เขียนอธิบายมานิดนึงว่าคุณชอบอะไรมันคุณฉี่ลาดหรือว่ายังไงคุณก็เล่าไม้ฟังโอเคไหมโอเค see you next Wednesday next week บายบายครับสวัสดีครับพี่บอกไม่อร่อยพี่ไม่อร่อย ครับฮะการบ้านเหรอ BK ธาตุอะไรครับเนี่ยอย่างหนักเลยอยู่ในแถว2แถวล่างอ๋อครับ97โอ้ขออะไรเนี่ยข้างอยู่ในนี้ครับเลขอะไรคุณครับเนี่ย 9,700 เหรอคูณกับอ๋อ97คูณกับ 1.0 ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมันมวลของโปรตอนใช่ไหมมี97เมตรคูณกับมวลของโปรตอนอะตอมิกแมสมันประมาณนี้ยูนิตใช่ไหมมีนิวตอนลบกันเท่าไหร่เนี่ย13ลบ7เหลือ6ใช่ปะ22ลบ9เหลือ13อ่ะ136ใช่ปะคูณมวลของนิวตอนใช่ปะแล้วก็ลบมวลของมันใช่ไหมมวลของมันโอ้ไม่ได้ใช้ค่านี้ไม่ได้คุณต้องไปเปิดกดในอินเทอร์เน็ต Google อ่ะอันนี้มัน mass number คุณต้องใช้ atomic mass มันจะต้องเป็น233จุดอะไรสักอย่างอ่ะพอเข้าใจไหมครับอันนี้คุณไปใช้ mass number เลยอ่ะซึ่งมันจำนวนนิวเคลียอนเลยมันใช้ได้แต่มันไม่ละเอียดอ่ะไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่โอเคไหมครับมันอาจจะลง232.9หรือผมจำไม่ได้ต้องกดในอินเทอร์เน็ตครับมันจะบอกเลยว่าธาตุ BK คุณอ่ะคือกดคำว่า atomic mass แล้วก็ธาตุ BK ของคุณอ่ะมันจะออกมามันน่าจะอยู่ใกล้ๆ233อ่ะ232.9หรือ233.1อะไรสักอย่างครับธาตุ BK ใช่ครับแล้วคุณก็ได้ mass unit มาครับdefect mass ใช่ไหมคือได้ defect mass มาใช่ไหม defect mass คุณก็ไปคูณ 931.5 คุณก็จะได้เมกะอิเล็กตรอนโวลต์แล้วทีนี้พอเป็นอันนี้มัน total binding energy นะก็เป็น binding energy per neutron คุณก็ต้องหารหาร4ไม่ได้ครับทำไมหาร4อ่ะ A ครับอ๋อ A โอเคมันต้องจำนวนนิวเคลียอนนะ233นะคุณกดมาได้เท่าไหร่มันต้องมีบอกกับ BK ค่าเนี้ยอันนี้มันผิดตรงเนี้ยก็ยาวมาคือการบ้านให้ใช้เครื่องคิดเลขได้คุณก็จะต้องละเอียดนะมีป่ะครับ BK พิมพ์คำว่า atomic mass มันก็ได้ในกลุ่มละเอียดจนแบบเอาพิจิตรสุดท้ายเพื่อคิดเลขเลยโอ้โหยังโหดอันนั้นคุยทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์จริงเลยครับอย่างนั้นเจอไหมครับเจอไหมภูมิโอ้ผมลืมเขียนให้คุณ24ป่ะครับวันนี้24 25หรืออะไรวันนั้นเจอป่ะเดี๋ยวผมหาให้ดูก็ได้ครับเดี๋ยวผมหาให้ก็ได้ครับอะไรนะatomic mass ธาตุอะไร BK คือธาตุอะไรครับ BK ชื่อว่าอะไรฮะสะกดยังไงครับแบคเคเรียมนะ
เบเคลิอุม ที่บ้านจานมีกล้องไหมไอ้แบบที่เอาไว้ถ่ายวิดีโอกันสั่น ไม่มีครับไม่มีครับ จานอันนี้ค่าคอนสแตนใช่ไหมจาน MPMN ไหนครับ MP mass มวลของโปรตอน MN มวลของนิวตอน ซึ่งคงที่ใช่ ก็เขียนตามนี้เลย ก็เขียนตามนี้มันเปลี่ยนไม่ได้ครับเบเคอรี่เหลี่ยมใช่ป่ะ แล้ว12นี่ก็คือค่าของมัน สมมติว่าอลูมิเนียมมันใช่ 27ก็ลง27เลย ไหนครับไหนครับ 27อลูมิเนียมลบ27มันมีคาร์บอนอันเดียวอะที่มันลง 12 เป๊ะนอกนั้นมันจะไม่ลงเลขเป๊ะ อ้าว เพราะว่าคาร์บอนมันเป็นธาตุสแตนดาร์ดไง ของจานถ้าเปลี่ยนแบบเป็นไนโตรเจนแบบนี้จาน ไนโตรเจนมัน 14 มันจะต้อง 14 จุดอะไรสักอย่างอ่ะ อ๋อ มันได้ไอโซโทป ก็ ไหน คือค่ามวลเหรอครับ ใช่ แต่คุณห้ามใช้จำนวนนิวเคลียร์ออนนะมันไม่ลงนิวเคลียร์ออนเป๊ะ มันของผมก็27ไม่ได้ถ้าผมเป็น58จุดแบบ933เนี่ย ได้อย่างนั้นครับเฮ้ยเรียก ของผมมัน20 233ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ233ของภูมิวิทย์นะ แล้วมึงได้มึงล็อก นี่ไง แล้วเนี่ยมึงจะเอา2 3ที่อะไร เบเคเรียม233แมสเอ้าไม่เห็นบอกอ่ะ แล้วของผมใช้อันนี้แบบเนี้ยถ้าผมใช้โคบอลต์อ่ะ ฮะ ผมใช้โคบอลต์ผมก็ใช้ 58.933 ใช่แล้วครับ ห้ามใช้ 59 นะ ถ้าใช้ 59 ผิด มันคือจำนวนนิวเคลียร์ออนครับนิวเคลียร์ออนมันไม่ได้1อะตอมิกแมสยูนิ แล้ ต วอ เส ย่าง มอ นี้ ไป ปัดเป็น 27 ได้ไหม ไม่ได้คุณต้องใช้เลขนี้เป๊ะๆครับ ก็ใช้เลขอย่างนั้นไปเลยดิจะปัดเข้าไป ใช่ เขาวัดมาเป็นอย่างนั้น คุณจะไปปัดได้ยังไง เดี๋ยวผมต้องบอกเลย เลขเต็มเขาก็วัดเลขเต็มมาแล้ว อะไรวะ DK rate ใช่ไหม ดีเคแล้วก็อะไรเยอะเลยบาง แต่บางคอร์สมันอะไรอย่างเงี้ย ฮะ มันที่กลับมาพิมพ์ มันเป็นที่แบบว่าเนี่ยจะ ครับ เดี๋ยวมันเป็นแบบนี้มาลงไม่ได้ ไม่ได้ คุณต้องพิมพ์คำว่าอลูมิเนียม 27 แล้วพิมพ์คำว่า atomic mass พิมพ์ใน Google อ่ะ อ๋อแบบนี้ เนี่ย อันนี้แหละ เลขนี้แหละ คือ atomic mass เขา26 จุด เกือบ27 อ่ะ 233 มันทำไมหายาก นี่ไงครับ นี่233 อ่ะ 233.050770 เลขนี้ เห็นไหมครับเนี่ย ใครซื้อเครื่องดื่ม มัน CM เฮ้ย มัน 4M นี่มาคูเรียมนะ เป็นอย่างนี้อาจารย์ มีไหมครับ มันคล้ายๆเลย น่าจะเอาอันต้นๆมา แต่มันไม่มีเลข ไอ้นี่ไอโซโทปแมสเลย ผมควรเปลี่ยนเป็นอันต้นๆอาจารย์ นี่ก็ต้องเอาอันอื่นแทนครับ ที่มันมีหาค่าได้ตอมิก อันนี้ใช่ ไอโซโทปแป๊บนึงครับฮะคุณได้ 241 242 พวกเนี้ยได้หมด คุณก็เอาค่าพวกเนี้ยไม่ต้องเอาวงเล็บก็ได้ครับ เท่านั้นแหละของ ไม่มีเลยเหรอเบเคเลียม233ไม่เจอครับเบเคเลียม233ทำไมมันก็มีแต่247กันอ่ะ247คือมันที่แบบเสถียรเนาะมันเป็นอันที่เสถียรที่สุด ดูดิ มี24ทั้งนั้นเลย คุณไปเลือก233ข้อมูลไม่แทบไม่มีครับ คุณเอาอันอื่นอ่ะ36ก็ยังมีเลยเบเคเลียม247ทั้งนั้นเลยครับนี่ก็247ใช้เป็นอันมาตรฐาน280อย่างนี้นี่ไงแอคทีไนน์อ่ะไม่ใช่ดิเบเคเลียมno ไม่มีบอกครับอันนี้ complete list
ยังไม่มีคนวัดให้มั้งครับ ไม่มีนะ ไม่มีครับ เปิดตารางไหนก็ไม่มี233ครับ อันอื่นแล้วกันครับพอผมหาให้ก็ไม่เจอครับเบคทีเรียม67หรืออะไรนะ97ใช่ป่ะไม่มีครับมีตรง247ครับเขาอาจจะเจอแต่ยังโลกยังไม่ได้วัดไว้อะมีพลูโทเนียม233ไม่มีครับครับเดี๋ยวผมปิดไมค์เก็บของก่อนแล้วปณชัยคุณมาห้องนี้ทำไมครับเนี่ยรอเพื่อนไปเที่ยวด้วยกันหรือกลับบ้านด้วยกันกลับบ้านด้วยกันทางเดียวกันครับอ๋อเพื่อนคุณเป็นเพื่อนกับภูวิทย์เหรอเนี่ยกลับทางเดียวกันเหรออ๋อผมมีเวรด้วยครับอ๋อทำทุกไม่มีเวรแต่ว่าเป็นคนทำประจำอาจารย์ห้องคุณคือคนไหนครับอ๋ออาจารย์เบนที่ส่งรูปว่าใครลาไม่ลาให้นั่นนะอ๋อโอเคเข้าใจแล้วสลิ